أنا يا أخي في الله واسمع منهجي، خذ يا أخي في الله بيدي وساعدي، سلفية في النهج نهج الأنبياء وجميع أصحاب الرسول محمد، منهم أبو بكر وأبو حفص عمر، وكذاك عثمان وأبو الحسن الندي، وجميع أصحاب الرسول وآله، وكذاك صحب في بقيع الغرقد، والتابعون كمالك والشافعي. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن والاه وتبع سنته إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد عليه الصلاة والسلام، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Deerɗiraaɓe hawtuɓe haa nokkuure teddunde tilimnde, en ngetti Jawmiraawo be baawɗe maako, be hinnaye maako, o hesitani en moƴƴere teddunde tilimnde nde o moƴƴi dow meeɗen, laati yalɗirgo joole annde salafinkeeje في هذه الدورة المباركة، دورة الإمام العلامة محمد أمان الجامي الثالثة في هذه المدينة الطيبة المباركة، مدينة Ngaoundéré، حرسها الله من كل مكروه وسوء، وأعز ساكنيها وزائريها بالتمسك بالتوحيد والسنة على ما كان عليه سلف هذه الأمة. فينعقد هذا المجلس في ظهر اليوم 14 من شهر شعبان من العام 1445. En ngetti Jawmiraawo be foondugo en, tokkitingo ko puɗɗunooɗen janngugo haa dawra men, ka torotooɗen Jawmiraawo waɗana en barka her maaka. En ɗo toro Jawmiraawo faamna en defte ɗe janngeten haa dawra man. Joonde meeɗen tokkiti kadi, Allah ceniiɗo fiɓani en nde be baawɗe maako, be hinnaye maako, ɓaawo zuura, nyalooma 14 haa lewru wayrodu suumaye Sha'ban, hitaande 1445. Darseere men laatoto بإذن الله جل وعلا haa tokkitingo haa e ndarinooɗen في التعليق على رسالة من هم العلماء للعلامة فضيلة الشيخ عبد السلام ابن برجس ابن ناصر آل عبد الكريم رحمه الله رحمة واسعة وجعل الفردوس مثواه. En jottake be baawɗe Allah ceniiɗo haa mawdu'u moodibbo men wi: أهمية الارتباط بعلماء أهل السنة والجماعة. Ɓaawo moodibbo men fistani en haa darseere men artunde mushkilawol, masiibowol ngol ɓiɓɓe Aadama en ngontindiri her zamanuuji artuɗi, ngol seeday be sababu sankitaago jaahilaare be yimɓe tokkiiɓe bidu'aaji be giɗaaɗe, ngol ɗo sankiti, kangol ngol woni musɓugo moodiɓɓe sunna, seedanaaɓe laɓgo diina mum'en be annde muuɗum'en, huɗgo ɓe, wi'ango ɓe ko walaa her maɓɓe, lincititgo aybeeji dow fewre her maɓɓe. O fistani en laati sharri yimɓe yiɗɓe sharri ngoni dow muuɗum. O wi en, o huucitini dow meeɗen noy haani ɓii Aadama jogorto moodiɓɓe sunna, faddanooɓe, darjiɗina ɓe, toronooɓe Jawmiraawo tedduɗo ɓaŋiiɗo. Ɗum man kadi o huucitini nasiha dow meeɗen, ngaatanen jama'aaje hizbinkeeje ɗen laatiiɗe walaa ko ɗe cuklani, sey faddaago ɓiɓɓe Aadama en heeda hakkunde maɓɓe be moodiɓɓe mawɓe seedanaaɓe laɓgo diina mum'en be annde muuɗum'en. Li darajati ma o sammaynani en woore nder deftere hizbinkeejo في المملكة العربية السعودية windi, o wa Salman Al Auda, Allah reen julɓe e sharri maako be sharri nanndi nandu'en maako. O waddi misaaluuji noy o ɓaarirantano moodiɓɓe sunna mawɓe, kabni Bazin wa Ibni Uthaymin en wa Al-Fawzan en, wal Madkhali en, wal Jami en, ko nandi be muuɗum. O nyiinyo ɓe, o ɓaarani ɓe her deftere man, o wi ɓe cuklanaaki ko nafata ummaatoore, kamɓe kam ko sukli ɓe kam pat huɗgo yimɓe, e na'am, derfugo fukaraaɓe, ila gayri dhalika, ba deydey no pistuɗen haa darseere meeɗen artunde nde ɗo man. Enen bo jotta en andi en ɗon nguura wa fi nafsiha wakkatiyel men man ɗo bo, haa jotta seeday woodi wurtotooɓe haa kala wakkatiyel fuu, min alladhina yantasibuna ila tilka aljama'ati alkhabitha, lincitittooɓe haa jama'aaje coɓɗe man, ɓen laatiiɓe walaa ko ɓe ngiɗi sinaa haɗgo ɓiɓɓe Aadama en hoygo andal haa moodiɓɓe seedanaaɓe laɓgo diina mum'en be ande muuɗum'en. En nan ɓe ɗuuɗi heewi wi'anɓe Sheikh Rabi al-Madkhali mutashaddid, Sheikh Muhammad Aman al-Jami mutashaddid. En ɗon nana ɓe mbi ɗum haa radioji, ɓe mbi ɗum haa WhatsAppji. Yo mushkilawol man ngol moodibbo holli en, o fistani en ɗo, haa jotta ngol seeday ngol ɗon, ngam walaa mushkilawol man ngol seeday ngol ɗon, ngol luttan, li anna as-sira'a bayna al-haqqi wal batil la yazalu qa'iman ila yawmi ddin. Kanjum ɗum waɗi be nango ko moodiɓɓe njanginta en asliiji salafinkeeji ɗo, to en paami ko ɓe njangini en man, en peɗotiri be maɓɓe ɗo, ɗum faddo en haa estitoraago be ɓen estanɓe ɓiɓɓe Aadama en nandidintooɓe be moodiɓɓe, woɓɓe maɓɓe bo mbiddoro ɗereeji, shahadatji, taskiyaaji, ko nandi banni, haa ɓe keɓa ɓe carga ɓen ɓe ngiɗi sargugo nder ɓiɓɓe Aadama en laatiiɓe faamu muuɗum'en famɗi, walla bo jangaaɗi maɓɓe pamari, walla bo ɓe lorataako haa jam'en ande to woodi ko hiɗori ɓe, innama ɓe loro haa hakkilooji maɓɓe, wal iyadu billahi jalla wa ala. Idan en ɗon ngi'a jotta ɓiɓɓe Aadama en ɓe tammotoɗa ɓe ɗon dow kanda, amma to a eewi, a hakkili, a hiimake dow no ɓe ngoni, kanko mo ɓe mbi'ata anduɗo walla janguɗo ko haa Saudiya man, tawa ɗum kanko on woni haa hoore huɗgo moodiɓɓe sunna, aybugo moodiɓɓe sunna maajum man. Yo mushkilawol ɗo ɗum nyaw woni haa ɓerɗe ɓiɓɓe Aadama en man, sakko ma to ɓe ngi'i goonga ɗo sankito, ɓiɓɓe Aadama en ɗo paama diina laaɓka, ngam kamɓe ko ɓe mari haaje yimɓe peɗotira be maɓɓe, njo'itina ɓe babal moodiɓɓe man. Fa yus'aluna wa yuftuna fa yadilluna wa yudilluna gayrahum. To ɓe ƴami ɓe, ɓe majjina, ɓe erna ɓiɓɓe Aadama en, ba annduɗen her zamanuuji men ɗo, woɗɓe njangi ngarti, pito ɓiɓɓe Aadama en dow wurtaago be Jama'atu Tabligh, walla jangango Yusuful Qaradawi en, walla jangango Muhammad Hassan en. Ɓe ngiɗi yimɓe nanana ɓe, acca nanango moodiɓɓe mawɓe, seedanaaɓe laɓgo diina mum'en be annde muuɗum'en, kabni Bazin wa Ibni Uthaymin wa Al-Abbad wal Madkhali wal Jami wa qablahum Muhammad ibn Ibrahim Ali Sheikh. Ɓen fitiiɓe dow jama'aaje ɗo, ɗum jama'aaje kalluɗe, dagataako nango ko yimɓe man mbi'ata, dagataako huudugo be maɓɓe dow diina. Fatawaaji maɓɓe ɗo cankiti, alhamdulillah. To ɓiɓɓe Aadama en paami, njangi ɗi, ɗo cankita ɗi haa ummaatoore, tawa ɓeya man ummo, ka'ino, kuɗa moodiɓɓe ɓeya, mbi'a ɓe sattinooɓe, walla andal maɓɓe yaadataa be lesdi ndi, andal maɓɓe yaadan be lesdi maɓɓe. Yo nyawol ɗo ngol ɗon haa jotta, to goɗɗo hakkilay, faamay lugguɗum maagol, yimɓe sankitan ɓe nyaw man, estan mo, ngam ɓe ngoodi jammooje feere feere. Nder jammooje man imam juulurde, nder jammooje man docteur fulan, nder jammooje man rais makan kaza wa kaza, nder jammooje man wane man ɗo huuda be Arabie Saoudi man ma, nde o ɗo huuda be Saudiya kam na, nde kam na wala no laato ko o wi fewre, ila gayri dhalika. Ba annduɗen ɗuuɗi heewi sankiti. E noy kisreten haa masiibowol be nyawwol kulniingol cankitiingol ngol? Haa jotta en ɗon ngi'a nyawwol man. To on ɗon ciftora duuɓi caaliiɗi, nde defte moodiɓɓe ɗon janngina haa dawra nder dawraaji, kharaja ahadu haula, raddallahu kaydah fi nahrihi, fa kana yat'anu fil imami al-mujaddidi Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah, wa yaghmizu fi hadha al-imam li darajati haa o wi ma Muhammad ibn Abdul Wahhab kam nelaaɗo na? Ɓe ɓillani ɓiɓɓe Aadama en be Muhammad ibn Abdul Wahhab, be Rabi'il Madkhali, ila gayri dhalika. Ni kam Ko paameten kam, ko moodibbo wi ɗonno wakkati haa o winda risala maako ka ɗo, huunde man nde ɓurti saatugo jotta her zaman men ɗo. To goɗɗo feɗotiray be moodiɓɓe bo, yimɓe halluɓe ɓe ɗo ɗo, ɓe cargan goɗɗo ngam ɓiɓɓe Aadama'en penti ɓe. Bal woɗɓe njottini ɓe mbi ɓe walo'en Allah, woɗɓe mbi walaa ko yotti ɓe andal haa gure maɓɓe. Ɓe ndokki ɓe jammooje deydey no ɓe estira yimɓe. يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم. To ni ɓe mbi'aama lore haa ko kuwoton, njange defte moodiɓɓe ɗo, ande ko mbi'oton. ولا تقف ما ليس لك به علم إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا. Ɓe nanata e mbi'a kamɓe na ɓe caka-caka'en, na ɓe sattinooɓe, moodiɓɓe ɓeya sattinooɓe. صدق ربنا, Allah cenɗo wi: وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون. Moodiɓɓe ɓe ngadduɗen fatawaaji maɓɓe, ɓe mbiɗen ɓiɓɓe Aadama'en peɗotira be maɓɓe, njanga defte maɓɓe, njanga sharhaaji maɓɓe ɗo, moodiɓɓe man haa wuro moodiɓɓe man ɓe njehi ɓe njangi. To ɓe njahayno ton man ɗo, walaa daraja ka ɓe keɓanno her wuro maɓɓe. Amma nde ɓe hufranooɓe moƴƴe Jawmiraawo tedduɗo ɓaŋiiɗo, ɓe ɗowtaniiɓe seyɗanuuji, فغرهم الشيطان والعياذ بالله يعدهم ويمنيهم. Seyɗan bo walaa ko inoto ɓe إلا غرورا, ba ngi'eten jotta. فلا يزدادون بانتشار هذا العلم إلا ابتعادا عن الحق والعياذ بالله جل وعلا. Kanjum waɗi gooto nder men pat sey hulana hoore muuɗum, ɓurta feɗindirgo be moodiɓɓe sunna. On ngi'i ɓe jotta darseere artunde ɗo, njanguɗen muskila huɗgo moodiɓɓe, ba tindinɗen no ngonɗen jotta, aaƴanɓe andal kuɗata moodiɓɓe جهارا عيانا وفي كل وقت وحين, haa joole maɓɓe sirri, haa ɗum wurti, haa joole maɓɓe alan ɗo. Huunde man nde hulniinde. To ɓii Aadama hakkilay, seyɗan estan ɗum, halka ɗum, majjina ɗum, erna ɗum. E ɗume hisnete? أهمية الارتباط. Ɗo kanjum hisnete kadi. Ndaa leggal ngal karlotoɗa boɗɗum, ta cendira be maagal. Moodibbo men wi himmiɗinoraago feɗindirgo be moodiɓɓe sunna wonɓe dow laawol laaɓngol, seedanaaɓe laaɓgo diina mum'en be ande muuɗum'en. Deerɗiraaɓe julɓe, no julɗo yotti haa margo andal, haa rewgo Allah, haa no ɓe maniri mo pat, wallahi diina maako laaɓata sey to o ɗo feɗindiri be moodiɓɓe. No o yotti haa margo andal be ƴoyre, be ɗereeji pat, wallahi walaa no o famra diina ka ɗo, walaa no o jaynitoro haa defte moodiɓɓe sunna ɗo. أيا كان هذا الرجل. قال العلامة ربيع: مهما بلغ الإنسان من الذكاء والفطنة لا يمكن أن يستغني عن فقه السلف، والله أبدا. No goɗɗo yotti her andal be ƴoyre, hunjaago defte, walaa no o jaynitoro haa feɗindirgo hoore maako be moodiɓɓe sunna, seedanaaɓe laaɓgo diina muuɗum'en be ande muuɗum'en. Moodibbo men wi, walaa mo andete bo, taa ɓe nana en mbi ko haani kam peɗindiren be moodiɓɓe ngam taa majjen, taa eeren. Ɗo bo سيخرج أولئك, hizbinke'en man, harakinke'en man, ɓe ngurtoto ɓe mbi'a, ndaare le ɓe ɗon ngaɗa guluw. Ndaare le ɓe ngartiri moodiɓɓe maɓɓe ɗo, bana yimɓe ɗariiqa njogitiri moodiɓɓe maɓɓe, حتى يصدوا عن سبيل الله. Ngam haa ɓe paddo yimɓe haa laawol Allah, ɓe peeta yimɓe be moodiɓɓe, yimɓe ngartana ɓe, ɓe majjina yimɓe, ɓe wumɓe, yimɓe ɓaaro wumɓe, wumɓe njaha ndo'o nattida be ɓiɓɓe Aadama'en, والعياذ بالله. Moodibbo arti faddi shubha maɓɓe ka ɗo. O wi: وأقصد بالارتباط أخذ المنهج عنهم وتلقي المعتقد السليم منهم. Ko nufotomi haa ɗo be feɗindirgo be maɓɓe ɗo, jangugo diina laaɓka haa maɓɓe, hoygo andal nafoowal haa maɓɓe, andugo laawol ngole annabiijo wonno be sahaabo'en dow maagol. E ɗume annabiijo be sahaabo'en laati nuɗɗinno diina ka ɗo, kanka kan kooceten haa maɓɓe, kanka kan feɗindiri en be maɓɓe, naa en ndewan ɓe, naa en potinan ɓe be annabo'en, naa en ndokkan ɓe yega ko Jawmiraawo heerori من ألوهيته وربوبيته. بل علماؤنا يتبرؤون من ذلك. Moodiɓɓe meeɗen هم علماء التوحيد, ɗum moodiɓɓe diina laaɓka, ɓe ɗon barriɗini haa ɓii Aadama ŋeerna her maɓɓe, walla bo ɓaŋta daraja maɓɓe, bal to goɗɗo wi ɓe ɓe moodiɓɓe ma, ينكرون ذلك والله ويسيئون الظن بأنفسهم. Ɓe njankira bolwaɗum man, ɓe kallina gikke be ko'e maɓɓe, Ba nanɗon, ba annduɗon, nde Sheikh Salih Al Fawzan, Sheikh Ibn Baz en, Sheikh Rabi en man, to ɓe mani ɓe her joole pat, tawa ɓe koo'a micro, ɓe pinditina ɓiɓɓe Aadama en, ɓe mbi'a yimɓe: "Rafa'tumuni fawqa manzilati." Banni Sheikh wi'ata, on ɓaŋti yam, on njaari yam haa daraja goɗka, ma'a annahu qad wasala ila hadhihi al-manzila. Haa o jottiiɗo haa daraja man kam, kullu dhalika tawadu'an lillahi azza wa jal, wa tawadu'an li hadha al-ilmi alladhi anzalahu Allahu ala rasulihi Muhammad ibn Abdillahi alayhi salatu wassalam. Idan feɗindirgo be moodiɓɓe, ta sendira be moodiɓɓe. Miɗo jogi ko Ben Baz en mbi, mi yoofataa. Miɗo jogi ko Sheikh Rabi en mbi, mi sendirtaa be man. Miɗo jogi ko Sheikh Salih Al Fawzan en mbi, mi sendirtaa be man. To a wari a wi yam woodi moodibbo kaza haa wuro kaza, o wi kaza be kaza, ɓeya wuro maɓɓe feere, enen bo wuro maɓɓe feere, mbi'en na o moodibbo, a anndaa ko wartirta goɗɗo moodibbo. Lora janngu defte salaf, hatta ta'lama al-haqqa min al-batil, wa tufarriqa bayna ahli al-haqqi wa bayna ahli al-batil. Keɓa cendita hakkunde goonga be fewre, annda ɓeye ngoni yimɓe goonga, ɗon jogi goonga man, ɓeye yimɓe fewre ɗon kaɓana haa ngurna fewre man. Amma moodiɓɓe ɗon ndari be anndal laaɓngal, paddo shubhaaji maɓɓe man, paddo pewe maɓɓe maajum man, haa juulɓe keɓa kisa haa erde be majjere. Yo moodiɓɓe ɗo, juulɗo sendirtaa be maɓɓe, juulɗo ɗon wondi be maɓɓe, ɗon jogi defte maɓɓe ba jotta ngiiɗen, en ɗon jogi ɗe ɗo, ko ɓaawo duuɓi 100 no anndal men yotti pat en accataa defte moodiɓɓe ɗo. Anndal maɓɓe njanngeten, walaa anndal marɗen. Kamɓe ɗum moodiɓɓe mawɓe, tiɗɗitiniiɓe haa diina ka, waawɓe faamango en defte artuɗe. Jawmiraawo hawti anndal sahaabo'en, taabi'inke'en ndonti ngal. Ka Nafi wa Ibn al-Musayyib en, Imam Malik wari min atba'i tabi'in. O tabbiti anndal man, kanko bo moodiɓɓe warɓe ɓaawo maako cuklani anndal man, wari tabbiti ngal. Imamu ahli sunna, al-Imami Ahmad ibn Hanbal rahimahullah, kanko bo o janngini fukaraaɓe, ɗum seeday ɗum ɗon banni. Anndal man yimɓe bid'a kaɓi haa mbonna ngal, moodiɓɓe ndari, Ahmad Allah wangini ɗum. Ɓaawo man Allah eltani ummaatoore al-Imamul Mujaddidu Sheikhul Islam Abul Abbas Ibn Taymiyyah rahimahullahu azza wa jal, be ɓillango mo, be haɗgo mo dabare, be haadango mo, huɗgo mo, nyiinyaago mo, wi'ango mo ko walaa her maako. Jawmiraawo eltani mo fukaraaɓe jogiiɓe anndal maako. Fataru bi hadha al-ilmi fil afaq. Ɓe ndilli, ɓe piiri be anndal man, ɓe njehi haa gure feere feere. Anndal man haa ngal yotti fil qarni thani ashar fi biladi Najdin fi wasati al-jazirati al-arabiyya, haa junngo al-Imamul Mujaddidu Sheikhul Islam Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah. Yo en ɗon nguura jotta nder khayruuji hadha at-tajdid al-akhir lil Imam al-Mujaddid, moodiɓɓe sunna mawɓe ɓe mbiiɗen peɗindiren ko'e men be maɓɓe, wa ala ra'sihim hadha Sheikh al-Jabal, imamu ahli sunna fi hadha zaman, Abdul Aziz ibn Baz rahimahullah, be fukaraaɓe maako, ɓen ɓe jotta njanngeten defte maɓɓe. Mbiiɗen Abdussalam ibn Birjis, o janngi anndal haa moy? Nder moodiɓɓe maako Abdul Aziz ibn Baz rahimahullah. Yo en cenndirtaa be moodiɓɓe ɓee ɗo ɗo. Ko ɓe mbi en ɗon ngaɗana ɓe nguluwu, ɓe pewan, en ngaɗay nguluwu. E na'am, ngam kamɓe njogi anndal laaɓngal. En accataa ɓe kamɓe moodiɓɓe ɗo, ngarten haa muta'alimun. Bal ma ɓe keɓan muta'alimun na, buude en, waɗooɓe ruqya, wal iyadhu billahi jalla wa ala. Akkaluna li amwali nnasi bil batil. Sheikh Rabi, hafidahu Llahu wa ra'ahu, o wi: "Al manhaju salafi la yaqbalu al muta'akkilina bi dinihim ubbadi dinari wa dirham." Laawol laaɓngol ngol, ngol jaɓataa nasta nder maagol, sey ngol fefta ɓen laatiiɓe nyamranɓe diina Allah, rewanɓe suleyre, rewanɓe addinar wa dirham, wal iyadhu billahi jalla wa ala. Kanjum ɗum moodibbo men kadi, nde o fistani en deydey ko cappiɗen ɗo, o waddani en boliiɗe gooto nder moodiɓɓe sunna, wa huwa al-Hafidh ibn Rajab rahimahullahu, haa deftere maako Jawami'ul Ulumi wal Hikam, o wi o wolwani mas'alawol ngol ɗo, alladhi indama takallama an at-tariqati as-salima li akhdhi al-ilm. O wolwani laawol kisngol, kisnangol ɓii Aadama majjugo be ergo to yiɗa o ɗaɓɓita anndal, to yiɗa hoo'a anndal. Laawol ngole o tokkoto? Moodibbo man wi: "Wa man salaka tariqata al-ilmi ala ma dhakarna," o wi to ni ɓii Aadama nani ko o fisti haa ko arti, laati o tindini yimɓe, ndaa roondiiɓe anndal, aynuɓe ngal, moodiɓɓe sunna, salafinko'en ɗo, to goɗɗo yaaɓi laawol man deydey no o tindini ɗo, tamakkana min fahmi jawabil hawadithil waqi'ati ghaliban. O waawan faamgo kuuje laatiiɗe gaɗooje her zaman maako ko jaali. Ni kam holli no nguurdeten, en keɓtata fistugo ɓillaaji ɗi ngiideten haa zaman men, sey to en lorake haa anndal salaf en. Ko waɗi? Li anna usulaha tujadu fi tilka al usuli al mushari ilayha. Ngam kala ko waɗata ɓaawo salaf en pat, a tawan ɗon lorto haa asliiji gonnooɗi haa zaman salaf en. Nden kam, wala budda an yakuna suluku hadha at-tariqi khalfa ahlihi al-mujma' ala dirayatihim wa hidayatihim. Ɓii Aadama doole o tokko laawol ngol ɓen wonnooɓe dow maagol ɗo fottaama dow laaɓgo anndal maɓɓe be kanda maɓɓe be sahaago aqida maɓɓe ɗum ɓe ka Shafi'iyyi wa Ahmada wa Ishaqa wa Abi Ubaida wa man salaka sabilahum. Be ɓen tokkiiɓe laawol ɓee ɗo. Idhan huna ashara ila ahammiyati al-irtibati bi haula'i al-ulama, to goɗɗo haa o tokko laawol kisndam, o yotto anndal maako laato anndal nafoowal. Haala ka o wi ɗo, ɗum kanka man mal, o wi haa deftere maako wonde fahin, amma bi tariqatin ukhra, deftere maako Bayanu Fadli Ilmi Salaf ala Ilmi al-Khalaf. Madha qal? O wi, wa mimma yata'ayyanu fi zamanina. Moodiɓɓe mbangi, ko moye wi futtinan kuuje kese haa diina, ko moye wi waddan anndal, ngam haa laato ni, ngam haa laato ni, bangiɗen yimɓe ngoni haa zaman men ɗo, o wi annde pat cahataako, sey to koocaama annde artuɓe, walaa anndal kesal haa diina. Wa mimma yata'ayyanu fi zamanina kitabatu kalami a'immati salaf al-muqtada bihim ila zamani Shafi'iyyi wa Ahmad wa Ishaq wa Abi Ubaidah, fa innahu qad hadatha ba'dahum hawadith. O wi anndal laaɓngal ɗo, ummiingal daga artuɓe, ngal wari ngal haaɗi haa ɓe o limti ɗo, o wi Ibnu Rajab. O wi walaa no ɓii Aadama wurtoro anndal maɓɓe ngal ɓe cukli, ɓe sharri anndal artuɓe, kala garɗo ɓaawo maɓɓe fuu yino nder anndal maɓɓe, waawataa timmingo ngal. Sakko wi'a woodi haaje futtingo goɗɗum feere, sey paamen kadi goonga kam timmi haa annde maɓɓe. To goɗɗo wi waddan kesum, madha ba'da al-haqqi illa ad-dalal. Kanjum waɗi moodibbo man wi haa deftere maako Jami'ul Ulum wal Hikam, fa inna man idda'a suluka hadha at-tariq ala ghayri tariqatihim. Ko moye wi janngan diina, faama diina naa dow ɗatal moodiɓɓe artuɓe ɓe o limti ɗo. Ko moye wi dillan aljanna, o tokkaaki laawol Shafi'i, laawol ngol Ahmad wonno dow muuɗum, laawol ngol Ishaq wa Abi Ubaidata Al-Qasim ibn Sallam, o wi waqa'a fi mahawis wa mahalik. O ukkake nder kuuje laatiiɗe ɗe o halkata, nder kuuje laatiiɗe ɗe o nattata her muuɗum, o ukkake haa o heɓata ko o yara, ko o nyaama. Ragare man ɗumejum? Ragare man nattere, ngam haa o yehi man o heɓata anndal. Hiya mafawis, hiya mahalik. O nanan ɗum ra'ayuuji non, ɗum giɗaaɗeeji non. Giɗaaɗeeji man ɗi timmira be maako haa toy? Ila shirki wal bid'ati wal iyadhu billahi jalla wa ala. O wi intaha kalamuhu rahimahullah. O wi kadi fal irtibatu bi ulama'i salaf amrun fi ghayati al ahammiya. O wi feɗindirgo be moodiɓɓe sunna, taa sendira be maɓɓe, jogo annde maɓɓe, jogo defte maɓɓe. To woodi ko hiɗori goɗɗo, goɗɗo yiditoro ɓe haa ɓe pistana ɗum diina, goɗɗo wonda be maɓɓe, annda daraja maɓɓe, mara needi be maɓɓe ɗo, amrun fi ghayati al ahammiya. Ɗum huunde timmidinde haa bote maare nde ɓii Aadama walaa no o waɓra sinaa be wondugo be huunde man. Fa bihi, ay fa bi hadha al irtibat. Janngugo defte moodiɓɓe man, hoygo anndal her maɓɓe man ɗo, feɗindirgo be maɓɓe man, salima al mar'u min al inhirafi fil mu'taqadi wal manhaji was suluk. Ɓii Aadama hisata dirtaago sotto, wonna aqida maako be manhaj maako be suluk maako. Taban huna nusahhih, yani, huna ha tab'a man min al inhirafi fil mu'taqadi wal manhaji was suluk. Ha am kam ɗo windi wal mu'taqad wal manhaji was suluk. Idhan o wi, wa ta'ammal ma'i naqlayni sawfa atluha al-an. O wi o waddanan en asaruuji ɗiɗorji ɗi o tongani en, kiimoɗen asaruuji man, wanganan en no salaf en kam ngonno hakkilango asliwol ngol ɗo. Hadha al aslu salafi, ɗum asliwol ngole, al irtibatu bil ulama. To ɓii Aadama walaa asliwol man, o wonataa dow sunna, walaa no o wonra dow sunna. Ngam o eeran, o heɓtataa laawol yottinta mo haa anndal, haa anndal nafoowal. Kanjum o wi: فقد جاء في تذكرة الحفاظ للإمام الذهبي رحمة الله تعالى عليه بترجمة أبي داود صاحب السنن أن بعض الأئمة. O wi atharwol aranol kam, Imam Dhahabi fillani en ngol. Haa toy o fillani en ngol bo? Haa deftere maako Tadhkiratul Huffaz. Haa wakkati o wari wolwango no Imam Abu Dawud, Sulaiman ibn al-Ash'ath, sahibu Sunan, o wi: أن بعض الأئمة قال. Yoga moodiɓɓe sunna mbi: كان أبو داود يشبه بأحمد بن حنبل في هديه ودله وسمته، وكان أحمد يشبه في ذلك بوكيع، وكان وكيع يشبه في ذلك بسفيان، وسفيان بمنصور، ومنصور بإبراهيم، وإبراهيم بعلقمة، وعلقمة بعبد الله بن مسعود. وقال علقمة: كان ابن مسعود يشبه بالنبي صلى الله عليه وسلم في هديه ودله. On ngi silsila man? هذه سلسلة ذهبية. Ɓii Aadama sey feɗindira be ɓoggol ngol ɗo. Haa ngol haaɗi ngol tawi mo fuu o feɗindira be ɓoggol maajum man, nden man o hisi. Ɗo ɗo nandidinaago be moodiɓɓe haa gikkuuji maɓɓe, haa manzar maɓɓe, haa hay'a maɓɓe, haa needi maɓɓe, haa woɗgo gikkuuji maɓɓe, haa noy banguɗum maɓɓe, yaasi maɓɓe woni, haa ɓornicce maɓɓe, haa geece maɓɓe, haa sifaaji maɓɓe, haa yankinaari maɓɓe, haa woɗgo gikku maɓɓe. Haa ɗon o wi Abu Dawud ɗon no nandidino be Imam Ahmad haa sifaaji muuɗum. Ahmad bo ɗon nandino be Waki ibnul Jarrah ar-Ru'asi. Waki bo ɗon nandi be Sufyan. Sufyan bo ɗon nandi be Mansur ibnul Mu'tamir. Mansur bo ɗon nandi be Ibrahim ay an-Nakha'i. Ibrahim bo ɗon nandi be Alqama ibnul Aswad. Alqama bo ɗon nandi be moy? Be Abdullah ibn Mas'ud al-Hudhali. Abdullah ibn Mas'ud bo ɗon nandi be Rasulillah Muhammad ibn Abdullah alayhi salatu wassalam. قال شيخنا: فهذا ارتباط في الهدي والسمت والدل. O wi ɗo kam, feɗindirki be moodiɓɓe man ɗo haa woɗgo gikku maɓɓe, de'eende maɓɓe, yankinaare maɓɓe, e non bo manzar maɓɓe be hay'a maɓɓe. فكيف بالمعتقد والمنهج؟ E noy haa aqida be manhaj kam na min babi aula, ngam aqida artata, manhaj sakko, hiddeko gikkuuji njaɓe, hiddeko sifaaji njaɓe, hiddeko kuuɗe goɗɗe njaɓe. الهدي والدل والسمت، قال أبو عبيد القاسم في غريب الحديث, o wi: كلها معاني متقاربة تدل على السكينة والوقار. والسمت bo يكون في الهيئة والمنظر من حيث الخير والدين والتمسك بالحق. To a yi mo ɗo, ɗum diina non ngiɗa. Ba ɓe ƴami Aisha, noy gikku annabiijo? O wi goɗɗo man, a jangay ko wari haa Qur'an na? O wi: خلقه القرآن. هكذا هؤلاء، Abdullah ibn Mas'ud كان يتشبه بالنبي. Haa laataago annabiijo, to a yi mo ɗo, ɗum deftere Allah man ngiɗa. Haa manzar maako, haa hay'a maako, haa gikkuuji maako, كان خلقه القرآن. Haa de'eende maako, non fukaraaɓe hoyɓe anndal haa Ibn Mas'ud bo, kanyum'en bo nandidini be Ibn Mas'ud. Ɓe bo nandidini be hoyɓe haa ɓeya. Ɗum seeday haa o wi Abu Dawud كان يشبه بالإمام أحمد بن حنبل رحمه الله. النقل الثاني. Naqlu ɗiɗaɓo. Athar ɗiɗaɓo o fillani en, haa o famna en noy salaf en ngonno be asliwol ngol. Nde ɓe njogi ngol, ɓe tamdi ngol, Allah reeni ɓe, ɓe nguuri nder salafiya, ɓe ngurti duniya. Hande Allah luttani en innoore maɓɓe. Yo ɗo nder ko reenani ɓe diina maɓɓe, nder ko haɗi ɓe dirtaago majja eera. Yimɓe biɗa ɗon no ɗuuɗi zaman maɓɓe fuu kam. Zaman Ahmad yimɓe biɗa njaɓtino juulurɗe fuu, ba annduɗon haa tarjama Ahmad. Yimɓe biɗa ndooli yimɓe pat, sey yimɓe mbi'a biɗa. Woodi jarribooje ɗe ɓe ngiiday na? Jarribooje caatuɗe, Jahmiya en, Ja'diya en, Mu'tazila, Qadariya, Khawarij en, Murji'a en, إلى غير ذلك، طرق الصوفية en, المختلفة بطوائفها، Rafida, Shi'a en, walaa ko waɗay, walaa ko yaalay, moodiɓɓe ɗo ɓe kisi, timmoode maɓɓe wooɗi. Mbiɗen Imam Malik wakkati o wara o maaya, تشهد وقال: لله الأمر من قبل ومن بعد. Bal mbiɗen Al-Allama Muhammad Aman Al-Jami, o wi ɓiyiiko wakkati o wari maaygo, ya wi'anam moodiɓɓe, derɗiraaɓe am ɗo, التوحيد، التوحيد، العقيدة، العقيدة، وكان يحتضر رحمه الله رحمة. Wakkati man yonki maako ɗo wurto. Ko waɗi? لأنه كان متمسكا بهذا الأصل. Ngam o ɗonno tamdi asliwol ngol ɗo. O sendiray be asliwol man. Amma wa ma'a dhalik, nara al-yawm man la yazalu ala qaydi al-hayah, wa la ya'manu ala nafsih, wa yaqa'u fi ha'ula'i al-ulama. O ukko haa moodiɓɓe ɓe ɗo. O wi'ana ɓe ko walaa haa maɓɓe, fi'lan ko waɗi o yotti haa banni, li'annahu dayya'a hadha al-asl. Ngam o yeebake asliwol ngol ɗo. O feɗindiray be moodiɓɓe, sawwala lahu shaytan wa amla lah. Allah reen en. O wi an-naqlu thani, yaqulu Ibnu Jarir at-Tabari, wa huwa al-imamu al-mashhur sahibu al-madhhab al-mustaqil. Moodibboojo anndaaɗo, jawmu madhhaba mustaqil, marɗo ra'ayuuji, jottiiɗo haa darajatul ijtihad, Ibnu Jarir at-Tabari sahibu tafsir. O wi'a deftere maako Sarihu Sunna, safa 25: "Wa amma al-qawlu fi alfadhi al-ibadi bil Qur'an, fala athara fihi na'lamuhu an sahabiyyin mada wala tabi'iyyin inqada, illa amman fi qawlihi al-ghina wash-shifa, rahmatullahi alayhi wa ridwanuhu, wa fi ittiba'i ar-rushdi wal huda, wa man yaqumu qawluhu ladayna maqama al-a'immati al-ula, Abi Abdillah Ahmad ibn Hanbal rahimahullahu, ila akhiri kalamih." Ibnu Jarir o wi haa fi hadha al-kalam al-mati' al-muhim lana fi zamanina hadha, ya ikhwani. Woodi wakkatiyel nde bid'a wangi haa zaman nder zamanuuji juulɓe. Bid'a man innde maaka bid'atul lafziyya. Wakkati nde Ma'mun be Ibnu Abi Du'ad en ɗonno marne sembe, ɓe ɗon doola ɓiɓɓe Aadama en mbi'a Al-Qur'an kalamullah makhluq, wal iyadhu billah. Imam Ahmad dari darnde be moodiɓɓe deerɗiraaɓe maako, ɓe njankiri. Ɗum yotti haa ɓe mbari woɓɓe. Allah tabitini Ahmad. O ɗon dari dow Qur'an ɗum deftere Allah nde tagaaka. O waabi yimɓe fewre. Hujja maako bo daɗi hujja maɓɓe, nde kamɓe mari laamu, ɓe nangi, ɓe maɓɓi, ɓe kaɓɓi mo, ɓe numi, ɓe ngeli mbargo mo, amma Allah wi o maayata, ɓe artan mo ɓe maaya. Jawmiraawo wangini mo, Jawmiraawo wurtini mo laamiiɗo juulɓe, laamiiɗo ɓaawo man al-Mutawakkil billah, o laati mo Allah fondi faamgo sunna. O darjiɗini Ahmad ibn Hanbal, o hokkiti ɗum nokku muuɗum, o wi taa o nana goɗɗo ɗon ayba Ahmad ibn Hanbal, goɗɗo ɗon huɗa mo, bal o wi: "Ahsibuhu waliyan min awliyaillah." Wakkatiyel man yimɓe bid'a nasti gasɗe muuɗum, ngam ɓe keɓata dabare, lamɓe itti ɓe haa juulurɗe. Ɓe toskaama her ummaatoore. Ɓe ngarti jotta kam, ɓe ngalaa haa ɓe ndaro, ɓe kalka ɓiɓɓe Aadama'en be jammooje ɗe ɓe mari, ɗe ɓe estirta. Ɓen ɓe Jawmiraawo majjini erni, Jawmiraawo faddake ɓe ɗum. Ɓe ngurtiri laawol goɗngol feere. Ngam wakkatiyel man to goɗɗo wi ko Ma'mun en mbi'anno be Ibnu Abi Du'ad en, laamɗo juulɓe nangan, accata ɓe, hiitoto dow maɓɓe. Kala biiɗo Qur'an tagaande pat ɓe accata ɗum, ngam ɗum konngol ngol keferaaku, wal iyadhu billah. Gal toy ɓe ngurtori yimɓe bid'a man? Ɓe ngurtori ɓe mbi: "Lafzi bil Qur'ani makhluq." Lafzu am lafzanmi be Qur'an tagaaɗo. Amma ɗume o nufoto? Ko o lafzina, walla kanko bolwuɗo o nufoto? Hal yaqsud al-malfuz, yani alladhi huwa al-Qur'an, kalamullahi je o jangi ɗo na, walla bo kanko sawtu maako o nufoto? Haa ɗo ɗo woodi ijmal ɗon, diina bo walaa ijmal haa muuɗum. Yo haalawol man ɗo, ngol ɗon saawi ihtimalu feere feere. Kanjum moodibboojo Ibnu Jarir, be o moodibbo, o mujtahid pat, noy o wi, nde fitina man wangi ɗo, sey nde o harli Ahmad o wi. Nden man o hisi, kanko be moodiɓɓe luttuɓe fuu. Kanjum o waddi konngol lafazuuji jeyaaɓe ɗi ɓe lafzata be Qur'an wangi, walaa anndal be fatwa min nani haa mas'alawol man dagam sahaabo'en be taabi'in'en, ngam ngol wangay, bid'a man wangayno zaman man. Sey moy ɓe mari? Illa man fi qawlihi al-ghina wa shifa. Sey on mo Allah waɗi, to ɓe lorake haa maako, ɓe ƴami mo kam pat, haa konngol maako man ɓe keɓan jaynitaare. Na? Na? Al-fina wa shifa. Kullu hadha yuhtamal. On mo her konngol muuɗum, to o wolwi, kala ko yimɓe bid'a ngaddi kam pat o sottinan ɗum. To o sakkini konngol maako, kala konnguɗi yimɓe bid'a kam pat tafna wa tazul. Yimɓe keɓan jaynitaare bo haa konngol maako nder wembere nde yimɓe ngoni. To en mbi lafzi bil Qur'an makhluq, To a yi ɓe wooɗay, ɓe mbi ɗum Qur'an makhluk mbimi na. Yo ɗo saawi ihtimal nder ton bo banni. Yo konngol Ahmad ngol Ahmad wi ɓe, "Al-lafziyatu jahmiya." Ni Ahmad wi ɓe. Kala biiɗo banni fu o jahminkeejo. Konngol man dagataako wiigo ngol. E konngol ngol ɗo, ngol ɓe njaɓi haa Ahmad fiti ɓe bi hadha al-fatwa al-mabniya ala kalami salaf, artuɓe hoynooɓe diina muɗumen haa deftere Allah be sunna annabiijo men sallallahu alayhi wa sallama, o wi tokkaago konngol man kanda be anndal laaɓngal ɗon her maagol. Wa man yaqumu qawluhu ladayna maqama al-a'immati al-ula Abi Abdillah Ahmad ibn Hanbal rahimahullahu ila akhiri kalamihi. Fa mawtinu shahid, o wi, unzur ila al-irtibati al-wathiqi fi, taban woodi nandugol asarwol ngol ɗo ɗon. En ɗon ngadda ngol haa yoga darseeje, fil kalami ala hadha al-asli al-muhim. Ɗum asarwol ngolewol, atharul imam aw qawlul imami Abil Hasan al-Ash'ari fi kitabihi al-Ibana. Sey Abul Hasan al-Ash'ari haa deftere maako Ibana, madha qal? O wi, "Aqidatuna wa dinuna alladhi nadinu Allaha bih." Haa o ho'ata aqida. Diina ka o diiniɗinorto, huwa tamassuku bi kitabi rabbina, wa bi sunnati nabiyyina, wa bima kana alayhi as-sahabatu al-kiram. O daraaki non kam. Wa bima kana alayhi Abu Abdillah Ahmad ibn Muhammad ibn Hanbal, al-Imam al-Mubajjal, naddara Allahu wajha. O torani Ahmad ibn Hanbal. Haa ɗo o waddi deftere Allah, sunna annabiijo, sahaabo'en, o haaɗay non. Ngam haa zaman maɓɓe man ɗo, moodibboojo on mo annde man pat kawti haa muuɗum. Juulɓe kisataa ukkaago nder fewre, sey to kooci anndal maako, tokkake aqida ka o woni dow maaka, kanjum o waɗi nassi dow imam ɗo. La ghuluwan fi. Na ngam ghuluwu. Ko waɗi ngam min be ma, noy keɓtirten wakkati fitina jippoto yimɓe pat ɗon ɓe mbi? E na'am. Masalan, bid'a wangi, jama'at tabligh wangi, nasti gure ɗo. Bana ilam, janguɓe jami'aji tokkake ɓe, alaysa kadhalik? Ɗum waɗi fitina, ɗum waɗi wembere. Noy ngurtotoɗen wembere? Mi wi'a mi sendirta Ben Baz, mi ɗon jogi mo. Na bayigo mi ɗon rewa mo. Ngam jogaago mo, tamda mo ɗo, hisnatam ilgo nder ilam ɗam ɗo. Hadha huwa al-irtibat bi ulama'i salaf. Kanjum, moodibboojo mawɗo Abul Hasan al-Ash'ari, o wi min kam nda diina am. Al-Kullabiya wangi, Al-Maturidiya wangi, Mu'tazila en mbangi, Jahmiya wangi, wembere saati, noy kisranmi? Noy kisranmi? O haɗay haa deftere Allah, o haɗay haa sunna, o haɗay haa sahaba, o wi, "Wa bima kana alayhi Abu Abdillah, wa bima kana yaqulu bihi nahnu qa'ilun." O wi ko o wi'anno, ko o wonno dow man, non min bo ngonmi. E na'am, ɗariqa ka o tokki, kanka kan tokkimi. Walidhalika qala Shaykhul Islam, nde ɓe ƴami mo, "Hal yakunu waliyan min ghayri tariqati Ahmad?" O wi, "Ma kana wala yakun." Hakadha qala rahimahullah. Laysa ghuluwan wallah, wa innama i'tirafan li hadha al-imam bimakanatihi wa bima awlahu Allahu bihi min hadha al-fadl al-azim. Ngam annditango moodibbo man, be ko Allah hokki mo, woodi no goɗɗo laatoro o waloojo na gal laawol ngal Ahmadu anndal, na laawol ngol Ahmad waddiri anndal ɗo, goɗɗo heɓan laato waloojo Allah na? O wi o meeɗay, meeɗata haa darngal daro. Walaa no goɗɗo heɓtira laawol aljanna, no goɗɗo o warta o waloojo Allah, o yiɗa Ahmad ibn Hanbal. Wattaako. Kanjum moodiɓɓe woɗɓe mbi, ko moy wi yiɗa Ahmad, o yottoto ila zandaqa wa ila al-kufr. Wal iyadhu billahi jalla. Ko waɗi? Ngam kanko on woni moodibboojo dontuɗo anndal man, laati aqida ka salaf en ngonno dow maako, wangi haa maako, kanjum ɓe mbi fi hadyihi wa dallihi wa samtihi rahimahullahu rahmatan wasi'a. O wi, "Fa mawtinu shahid, unzur ila al-irtibat al-wathiq." Larle kaɓɓotiral cembiɗngal ngal ɗo, piɓotiral cembiɗngal ngal, fi talaqqi bayna salafi rahimahumullah, haa hoygo diina hakkunde moodiɓɓe salafinko'en ba nanɗen, nda Abul Hasanul Ash'ari, nda Ibnu Jarir, ko ɓe mbi'anno Ahmad ibnu Hanbal rahimahullah. Nda ko ɓee ɗo mbi'ani Sufyan, Mansur, Ibrahim ibn Mas'ud, Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Hadisewol Irbad ibnu Sariya aslun fi hadha al-mawdu. Ɗo goɗɗo wi haa toye hujja man? Ɗo na ɗum haala moodiɓɓe, ɗum haala moodiɓɓe wi'anɓe ɓe salafinko'en tan. Minin kam deftere Allah, waddan min le hujja deftere Allah, waddan min le hujja sunna annabiijo. Moodiɓɓe ngurtinan asilol bila hujja na? An mallumyel peetel ɗo ma a wi'a a andi kitabullah, a andi sunnatu rasulillah sallallahu alaihi wasallam, way a goniijo, way a kunjiiɗo Alqur'an, wala ɓuranɗo ma andugo Alqur'an. Mata zahart? Nde mbanguɗa? A fondan hoore ma be haula'il jibal, e mbi'i Ben Baz wi min ɗum bid'a. O wi'a ɗume hujja? Min na haala Ben Baz jaɓanmi. Ma hada? O anda hada al asl al azim. He'atam Ben Baz to wi jama'atu tabligh bid'a ɗo he'atam. To Ben Baz wi ɗum bid'a ni he'atam. Ko waɗi? Ngam o moodibboojo andoraaɗo be wongo dow aqida shahika. O dariiɗo dow diina ka ɗo, o radduɗo dow pewe pat. Yo mi jogo haalawol maako man, kangol man ɗo mi tokko ngol, mi hissa nastugo erde be haalawol maako man. Goɗɗo wara wi'a nder majjuɓe man, kay onon na ɗum Ben Baz, onon bo na ɗum ɗariqa Ben Baz tokkuɗon. La yafhamu din. O faamata diinawol man. O anda diina man ma. O anda asli maaka, o anda no ka wa'i, o anda asliji ɗiɗo ɗo. Ibnu Jarir windi tafsir. Tafsir nde o windi ɗo, sey nde lamɗo julɓe wi mo, ya rammitin tafsir man, yimɓe mbawata jangugo tafsir man. O moodibboojo tiɗɗitiniiɗo dey, nde fitina wari ɗo, yo o harli Ahmad. Na o yaya deftere Allah? O yaya sunna haa moy o haaɗi? Ngam deftere Allah be sunna fu ɗon haa Ahmad man. Khalas. Hada huwa al-kalam ya ikhwani. Ɗo woni asliwol kimmiɗiningol jurɓe ɓe Adama'en paamaygol, keɓtayno ngol woni. Ɓe mbaaway senditirgo hakkunde faamu laaɓɗo haa asliwol man. To a ɗon jogi asliwol man ni, e mbi'e oɗo na ɓe ɗon nder jinganooɓe Sheikh Rabi. Ɓe ɗon nder sattinooɓe. Sheikh Rabi wi yam Yusuful Qaradawi goɗɗo bid'a, mi harlake Sheikh Rabi, mi sendirta be Sheikh Rabi. Ko docteur feere wari na o goɗɗo bid'a, mi sakkina haala muɗum. Mi ɗo harli Sheikh Rabi. Ngam o fotataa be Sheikh Rabi. Wa hakadha, qis ala dhalika ya ikhwani. Mas'alaji ɗo to moodiɓɓe ngari mbi'en, tiggugo hoore mum waɗa ruqya ɗo dagataako, ɗum wala Islam, moodiɓɓe anda ɗum. Gaɗanɗo ɗum fuu na o goɗɗo sunna, ko esti yimɓe pefte mo. Nani moodiɓɓe mbina, yo en ɗo karli konnguɗi maɓɓe. To wari waddan en hadisu Abi Saidin al-Khudri, mbi'en mo, nde annduɗa hadis an bo? Nde ma jannguɗa annduɗa hadis Abu Saidin al-Khudri? Yotta bo to en jo'ini ma en mbi ma janngol daga fuɗɗa ma ragare, o wawata janngugo ngol. To en mbi mo haa toy ngol wurtina, o annda. O hunjaaki la Bukhari, wala Muslim, wala ya'rifu rijal. Noy o fotinta konngol maako be konngol moodiɓɓe ɓeya? Na on anndi yawaare kam na waɗi? Sey nde ɓoccowo yimɓe. Ayna dirratu Umar ibn al-Khattab radiyallahu an. Yo kanjum waɗi joga moodiɓɓe ɗo, feɗaago ɓe ɗo, na ɗum guluw. Na ɗum guluw, ko ɓe mbi ɗum guluw, la taltafit. Ngam ɓe ngiɗi be huɗgo ma, wi'ango ma ko wala haa ma ɗo, ndayoɗa moodiɓɓe man, ngarta gal maɓɓe, ɓe majjine ɓe ere, ndewa ɓe. Ngartira ɓe alihatan wa tawaghit min dunillahi, min dunillahi azza wa jal. Ittakhadha an-nasu ru'usan juhalan. Fasu'ilu fa aftaw bighayri ilmin. Fadallu wa adallu wal iyadhu billahi jalla wa ala. Moodibbo men wi, walladhi uhibbu tajliyatah, wa in kanat ba'du al-uquli sawfa tasta'zimuh. O wi woodi huunde nde o yiɗi wanginango en, fistango en haa ɗo. Ko ngam hakkiilooji goɗɗi feere kam ndaaran huunde man nde yahay. No goɗɗo wi'rata banni? Ɗo kam na ɗum wartirgo yimɓe ɓe ngarta ɓe ɗon jingana moodibbo kaza na, e mbi'a ɓe goɗɗo maɓɓe na? Diina ma laaɓata sey to a goɗɗo moodibbo man. Kanjum o yiɗi famnugo ma haa ɗo. Haala asliwol ɗo sey pintanen ngol boɗɗum, ɓesden jogaango ngol boɗɗum. E na'am, o goɗɗo Sheikh Rabi, o goɗɗo Sheikh Muhammad bin Hadi, o goɗɗo Sheikh Sulaiman Ruhaili, o goɗɗo Mukbil, min yimɓe maɓɓe. Ngam bi hada naslam min al inhiraf. Be ɗo kisreten inhiraf. To a na goɗɗo maɓɓe, wakkati ɓe kooci ma Saudiya ɗo wile a yahata. Na ɗo ɗaɓɓita yaago ɓe sembe, a ɗo iyo non na? Haa keɓa yaago daraja ma heɓa wanga be yaago maɓɓe na? Musabaqa, useni no gimɓe kala baran min mi yaha haa mi heɓa ceetkon. Duniya ma yarata woɗɓe. Tedditinoroɗen ɓe, njawoɗon ɓe fahin. La ilaha illallah. Yimɓe zamanuuji ngaylitake. Ɓiɓɓe Aadama en ngarti, yaakeeji muɗum en ɗuɗɗitake, wal iyadu billahi jalla wa ala. Yo kanjum, ɓii Aadama julɗo kam ko woni dow maako, man sana'a ilaykum ma'rufan fakafi'uh. Gaɗanɗo on wooɗeende kam, na ngette mo le. Amma goɗɗo waɗana on wooɗeende, on ngettataa mo. Ibnu Usaymin anndal maako yahataa be lesdi ɗo. Bin Baz anndal maako yahataa be lesdi men ɗo. Sheikh Rabi mutashaddid. Goɗɗo feere anndi saare Muhammad Aman El Jami, o bo anndi saare Sheikh Rabi, amma tokkataako anndal maako. O woodi perge, o woodi boofi. Sheikh Rabi no woni o moodibbo, woodi haa woofi, woodi haa o woofay. Yusuf al-Qaradawi bo noy mbi'anɗa ɗum? Kanko bo o moodibbo nder moodiɓɓe duniya ma, kanko kam woodi haa woofi, woodi haa woofay. O goɗɗo sunna bo. O salafinkeejo bo. Ya subhanallah. اختلفت المعايير. أين الارتباط؟ أين هذا الأصل؟ Dalla feɗindirgo be asliwol ngol, ɓe tuumi salafinke'en, ɓe mbi salafinke'en ɗum yimɓe bid'a. Dalla jogaago asliwol ngol ɗo, moodiɓɓe mawɓe Ibnu Jarir en, Abul Hasan al-Ash'ari en, wa qabla haula, Shafi en, Ahmad ibnu Hanbal en, كانوا يقررون هذا الأصل ويرتبطون بمن قبلهم من العلماء. Ibnu Rajab noy wi: ومما يتعين، أي يجب ويلزم كل أحد، كتابة, na anndal maako o windata, كتابة كلام السلف الأولى المقتدى بهم من زمن الشافعي وأحمد وإسحاق وأبي عبيدة القاسم بن سلام. Hidde ko njottoɗen haa ko tammi fistango en ɗo, njanngen هذا الكلام من الخطيب البغدادي في كتابه الفقيه والمتفقه. ماذا قال رحمه الله؟ Haa o ɓurta wanginango en ɓii Aadamaajo, sina o feɗindira be artuɓe, o holla kanko kam walaa ko ko o anndi, anndal ngal o jogi jotta, o jannginta, o heɓri daraja Allah teddini mo, o heɓi iimanaaku be maakal ɗo, ɗum be sababu ngal Allah foondi artuɓe man ɗo ɓe kanditi ko ɓe mbindi man. Sina non pat diina maako laaɓataa. No o mardi anndal pat dagataako o tiɗɗitino o wangina ko ɓeya mbanginay. Nanen ma haala maako. O wi: إذا اختلف الصحابة في مسألة على قولين ولم يتفقوا على أحد القولين. To sahaabo'en luuri haa mas'alawol dow konnguɗi ɗiɗi, ɓe pottay dow konngol gootol, luural man lutti ɓe ɗon luuri dow konnguɗi ɗiɗi. To ɓe ngaɗi banni man, dagataako, فإن فعلوا ذلك لم يترك خلاف الصحابة. Dagataako ɓii Aadama acca luural sahaabo'en, o wi'a o hoo'an konngol gootol, o hawta julɓe pat dow gootol man, o do'a ngola. O wi dagataako, sey konnguɗi ɗiɗi man ɗi lutta. O wi: وهذا بمثابة لو اختلف السلف بمسألة على قولين فإنه لا يجوز للتابعين إحداث قول ثالث، لأن اختلافهم على قولين إجماع على إبطال كل قول سواه. Sahaabo'en to luuri dow konnguɗi ɗiɗi, dagantaako moodiɓɓe taabinko'en be margo maɓɓe annde fuu, ɓe puttina konngol tataɓol kamɓe. Ɓe mbiyana kamɓe bo woodi ko ɓe paami, anndal maɓɓe yottini ɓe, haa ɓe ɓesdi konngol tataɓol dow konnguɗi ɗiɗi ɗi sahaabo'en maayi acci ɗo. O wi ɗum dagataako, dagantaako taabi'inko'en futtingo konngol tataɓol. Ko waɗi? Ngam luural sahaabo'en dow mas'alawol man. Konnguɗi maɓɓe ɗiɗi ɗo, ɗum fotan ba sahaabo'en man potti, walaa no goɗɗo wurtinira kon wadda konngol tataɓol. Ba wiigo ɓe mbiɗitake mas'alawol man ko wari haa deftere Allah be sunna pat, ngol wurtataako haa konnguɗi ɗiɗi ɗo. Yo enen bo nanngen konnguɗi ɗiɗi man non, taa ɓesden konngol gonngol. Ni kam anndal ngalewal ɓesdata diina kadi? Na walaa. Ni kam na irtibat man, feɗindirgo man, kanjum ɗum waɗi ma a ɗon lutti dow anndal ngal ɓe acci man. قال ابن تيمية: كل قول ينفرد به المتأخر عن المتقدمين ولم يسبقه إليه أحد منهم فإنه يكون خطأ. Kala konngol ngol cakitiiɗo nder moodiɓɓe, o wara o wajjiɗa be maagol, o wi'a ko artuɓe mbi'ay, walaa artuɗo mo her wiigo ngol ko gooto nder moodiɓɓe artuɓe, konngol maako man ɗum boofol. كما قال أحمد: إياك أن تتكلم في مسألة ليس لك فيها إمام. Waatu hakkilo, taa wolwu dow mas'alawol ngol a walaa mo njaktiɗa ɗum her maagol, a ɗon tongo konngol maako ngol njannguɗa, pilliɗa haa maako walla bo haa defte maako. Moodibbo men wi: والذي أحب تجليته وإن كانت بعض العقول سوف تستعظمه. Ko ngiɗmi wanginango en haa ɗo, ko ngam hakkilooji goɗɗi feere njaɓataa haalawol man, nyiddinan ngol, ndaaran ba ngol yahay. أن من القواعد المقررة عند أهل السنة والجماعة ضرورة ربط العامة بأشخاص تمثلت فيهم العقيدة السلفية والمنهج السليم. O wi larura peɗindirki amminko'en juulɓe, ay ɓe njangay, feɗindira ɓe be yimɓe ayyiniiɓe, ba Sheikh Ben Baz, Sheikh Rabi, Sheikh Aman al Jami, feɗa ɓe be maɓɓe. Ko waɗi? Ngam yimɓe ɓe mbiiɗen peɗen yimɓe be maɓɓe ɗo, aqiida maɓɓe saahake, manhaj maɓɓe bo laaɓi. Limaada mbiiɗen banni? Peɗindiren ba njangeten jotta ɗo. En ɗon njanga defte maɓɓe, sharhaaji maɓɓe, en ɗon peɗindiri ko'e meeɗen be moodiɓɓe man ɗo, gal ko nanɗen pat, loroɗen haa maɓɓe, loroɗen haa maɓɓe. Ba wiigo goɗɗo laaran en peɗindiray yimɓe be deftere Allah, be sunna annabiijo, ngam en ngalaa ɗaaga man, en njangay. Wembere waray ma noy sakko to wembere wari? Haa jotta heewɓe ɗuuɗɓe ɗo, min ngoodi daliila, min keɓi hujja hannde, ni, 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 ni. Wembere sankitiinde ɗo noy? An kam a feɗataake be deftere Allah, a feɗataake be sunna annabiijo. Al'amma kam, peɗen ɓe be ɓeye? Be moodiɓɓe. Tamathalat. Kamɓe ɗo to a yii ɓe ni a yi aqida sahiha be manhaji salim. Bana Sheikh Ben Baz, o maayi o sanjaaki. Sheikh Salih Al Fawzan nde duuɓi 90 ɓe taskanaaki mo boofol aqida be manhaj. O sanjaaki. Yo o ɗo tamathalat fihi al aqida wal manhaji salim. Juulɓe peɗindiro be maako, fukaraaɓe peɗa amminko'en be maako, be ko'e muuɗum fuu. Ko waɗi? Ngam aqida be manhaj massalnake her maako. En ngi'ay no Allah sankitiri annde maɓɓe jotta na? Ko mo nanata Arabiya ɗon mari ɓe haa WhatsApp muuɗum, ɗon maɓɓita nana ɓe, hakke Allah waɗi yiide maɓɓe haa nder ɓerɗe ɓiɓɓe Aadama'en. Ana ra'ayt, haa nokkuuje goɗɗe feere mi ɗon yaha, ɓiɓɓe Aadama'en on feere la yasma'una al Arabiya. Wallahi ɓe ɗon jooɗi bani e maɓɓita téléphone ɗo, tawa groupeji ɓe ngoni ɗo, to moodiɓɓe yimɓe sunna ɗon haa ton ɗon ngerɓa bolel Sheikh Salih Al Fawzan, tawa o maɓɓita, o nanata Arabiya, o wi'a Allahu Akbar. Moodibboojo mawɗo, Sheikh Salih Al Fawzan, la ya'rifu. To, sey peɗen mo be maako. Narbituhu bih. Ngam feɗgo mo be maako ɗo, o tammi ƴamgo to o nani huunde wangi. Yimɓe ngari mbi mo, bid'a nder bid'aaji to wangi ɗo, o wi'an noy Sheikh Salih wi, noy Salih Al Fawzan wi. Yo, je Salih wi ɗo he'an mo. Ko o yaha deftere Allah be sunna kanko kam. Wa hadhi mas'ala muhimma, sakko ma zaman men jotta anndal famɗiti. Yimɓe ngalaa himma ɗaɓɓitirgo anndal. Kanjum ngiiɗon jotta fasiki'en ɓe ngiɗaa goonga ɗo, ngiɗaa yimɓe mbi'a qala Salih Al Fawzan. Ngiɗaa yimɓe cankita inɗe moodiɓɓe man sam. Ko waɗi? Ngam to yimɓe keɓti moodiɓɓe man nanataa ɓe, kakkilantaa ɓe, sargego darake, zambaago yimɓe ittake. E na'am, sottingo hakkilooji yimɓe, joha yimɓe, tedditinoro yimɓe, yawo yimɓe, nyaama jawle yimɓe bil batil ɗo, pat yimɓe mbi'an ɗon ngondi be Salih Al Fawzan. To ɗo ɗum ndarganawal. E na'am. To o wari haa goɗɗo haa o sarga ɗum ni, o nani goɗɗo man wi Sheikh Rabi, o wurta o dogga o dilla. Sheikh Aman Al Jami, o wurta o dogga o dilla. E na'am. Wa hakadha. To goɗɗo man ƴami mo mas'ala, o lehi haa maako, e mbi mo, o waɗanam kaza be kaza, ndaa ni be kaza. O wi non Sheikh Rabi wi na, Sheikh Rabi bo banni wi na, o ƴamto mo. Sheikh Fawzan bo banni wi na, a nanan o wi, an ɗume ko hawti on be lingo onon? Onon kam na minin ngoni moodiɓɓe mon haa ɗo na? Na onon. Na min ngoni rumuz mon haa ɗo na? Na minin anndini on tawhid na? On anndinay min tawhid. Indana Sheikh Salih Al Fawzan. Indana Sheikh Ben Baz. Indana, an innde ma yaande haa gure man fuu na? Mi tammi innde ma salaaki haa fattude mon. E kuugal sankitaago innde man bo ndaaren le. Sheikh Salih Al Fawzan garɗo haa ɗo na? Amana ndaa mo haa ɗo? Ndaa Ibn Usaymin haa ɗo? Ndaa Abdussalam bin Berjes haa ɗo? Kamɓe bo haa to inɗe maɓɓe yehi? Inɗe maɓɓe calaaki calaaje maɓɓe. Kuugal sankitaago innde gal lollugo ɓe mbi'ata kamɓe ngoni lolluɓe, kamɓe ngoni mashahir. To en laɓɓitinake mas'ala man tawen na non ngol woni. To kanjum waɗi o wi, "Li-anna ammata nnas la yumayyizuna as-sahiha min as-saqim." Ngam ɓe njangay kam, amma en kam mbaawata senditirgo caahiiɗum her nyawɗum. "Fala sabila ila rabtihim ala al-jadda." Walaa laawol no peɗiren ɓe be ɗatal ɓoocingal, be goonga, illa al-irtibat bi ashkhasin tamathalat fihim as-sunnah. Sey peɗen ɓe be yimɓe ɓen laatiiɓe ɓe sunna wangi her maɓɓe, diina maɓɓe laaɓi, seedanake ɓe al-amma wal khassa, wal ulama wa ammatul muslimin, pat ɓe ceedanake ɓe laaɓgo diina maɓɓe be andal maɓɓe. O wi ko waɗi o wi haalawol ngol ɗo. O wi jotta to en mbolwi banni ɗo, yimɓe feere njaɓata. Yimɓe feere nyiddinan haalawol man. To en mbi en pat meeɗen peɗindiren hoore men be moodiɓɓe, ɓe mbiya ni kam o wi walaa moodiɓɓe haa ɗo kam na? Ya subhanallah. La yafqahun, la yafhamun. Idan to a moodibbo kam, hollu min le gal toy andal ma fotirta be andal Sheikh Salih Al Fawzan, be andal Sheikh Rabi Al Madkhali, be andal Sheikh Abdussalam ibn Birjis. To, kanjum ɗum o yiɗi wiigo en haa ɗo, asliwol ɗo, a heɓata kuwa be maagol. Sey to a heɓi andal ngal be maagal paddirtoɗa shubhaaji ikhwaninke'en be hizbinke'en ɗo, be harakinke'en ɗo. O wi yimɓe sunna ɗon mari dalila dow mas'alawol ɗo, na ba wiigo ɗum guluw, na ɗum ɓeetaare, na ɗum jingo, na ɗum ta'assubu. Nda yimɓe Sheikh Salih Al Fawzan, o min yimɓe maako, ma fi mushkila. Nda yimɓe Sheikh Rabi, o min yimɓe maako. Li'annana murtabitina bih, tamathala fihi al-aqida wal manhaj. Aqida be manhaj ɗo wangi haa maako, ɗon laaɓi haa maako. Kanjum waɗi nder ko ɓe aybirta jogiiɓe sunna ɗo, tawa ɓe keɓana aybirgo ɓe be innde banni. Bal ko fukaraaɓe jangooɓe ba enen ɗo ma, ɓe keɓana huɗirgo yimɓe sunna be man, ngam haa ɓe peeta mo haa goɗɗo man ta o nana ko goɗɗo man janginta. Ɓe mbiya, "Ndaare ɓe le way, ndaare, ɗo ɗum goɗɗo Ustaz Hassan en way. Ɗo ɗum goɗɗo wane en way." Ko waɗi ba wiigo noy? Ngam haa ɓe kallina mo, ɓe turtina mo, o wi'a, "Ɗo ka ta min bo mi warta bana wi'anɓe ɓe yimɓe Ahmad Tijjani de. Ɗo ka accu mi acca jangugo haa maako de. Accu mi acca ƴamgo mo, accu mi acca loraago her maako." Ila gayri dhalika, yo kanjum ɓe kaɓanta, yo ta jaɓan ɓe. Fartabit bihim. Feɗindir be moodiɓɓe man, ta sendir be maɓɓe, ngam kanjum ɗum woni unwanu najah, unwan kisndam maaɗa. Dalila ko waɗi moodibbo men wi banni, o wi, yaqulu al-imamu Qutaybatu bnu Sa'idin rahimahullah, "Idha ra'ayta ar-rajula yuhibbu Yahya ibna Sa'idin wa Abdarrahman ibni Mahdiyyin wa Ahmad ibna Hanbalin wa Ishaq ibna Rahuya fa innahu ala sunnah. Wa man khalafa hadha fa'lam annahu mubtadi'." O wi to a yi goɗɗo ɗon yiɗi Yahya ibnu Sa'idin al-Qattan, a yi goɗɗo ɗon yiɗi Abdurrahman ibni Mahdi, goɗɗo man o ɗon yiɗi Ahmad ibnu Hanbal, o ɗon yiɗi Ishaq ibnu Rahawai, ay o ɗon feɗindiri be maɓɓe, haa maɓɓe o hoocata diina, o sendiray be maɓɓe, anndu o goɗɗo sunna. Ko moy luuti ɗo bo, anndu goɗɗo man o goɗɗo bid'a. Wa yaqulu Ahmad ibnu Abdillah ibni Yunus, "Imtahin ahla al-Mawsil bi Mu'afa ibni Imran. Fa in ahabbuhu fahum ahlu sunnah, wa in abghaduhu fahum ahlul bid'ah. Kama yumtahanu ahlul Kufa bi Yahya." O wi jarriba yimɓe wonɓe haa lesdi Mawsil be goɗɗo bi'eteeɗo Mu'afa ibni Imran, o Mu'adh ibni Imran. To a yi ɓe ɗon ngiɗi mo kam pat, ɓe yimɓe sunna. To ɓe ngiɗaa mo bo, ɗum yimɓe bid'a. Jarriba yimɓe Kufa bo be Yahya. To a yi ɓe ɗon ngiɗi mo, Yahya ibn Sa'id. To a yi ɓe ɗon ngiɗi mo, ɓe yimɓe sunna. To ɓe ngiɗaa mo bo, ɓe yimɓe bid'a. To haa ɗo ɗo, ko ngiɗɗen famgo ɗo, moodibbo man biiɗo to a yi ɓe ngiɗi deftere Allah, ɓe yimɓe sunna na? O gadduɗo haala kitabullah be sunna na? O waddi goɗɗo kitab be sunna fuu ɗon haa maako. Ngam kanko on he'i raddugo fewre wonnanɓe kitab be sunna. Amma an kam be min to en lorake haa kitab be sunna, en mbaawata firtugo fewre oya ɗo. Amma kanko kam to en jogake mo, Anndal maako en tawan haa maagal, raddu ko o raddi dow ɓeya, o laɓɓitini goonga, goonga lutti goonga. Kanjum o wi to a yi'i goɗɗo yiɗi Ahmad ibnu Hanbal, anndu o goɗɗo sunna. To a yi'i goɗɗo yiɗi Yahya ibnu Ma'in, anndu o goɗɗo sunna. To a yi'i goɗɗo ɗon wanyi Ishaq ibnu Rahawai, ɗon wanyi Ahmad ibnu Hanbal, anndu goɗɗo man ɗum goɗɗo bid'a. Qala Sufyan ibnu Waki'. Sufyan ibnu Waki' wi, "Ahmadu indana mihna." Imam Ahmad haa amin ɗo, min ɗon jogi mo ɗum etergal min jarriborto yimɓe be maagal. O wi'ay Kitabullah be sunna. Ko waɗi? Ngam haa o feɗindira ammatu nas be moodibboojo ɗo, ngam kamɓe ɓe mbaawata yaago kitab be sunna. Jango to goɗɗo wangi haa maɓɓe, wurtake jami'a walla hunjake Qur'an ni, warti moodibbo haa maɓɓe, sargan ɓe. Amma to o ɗo feɗindiri be ɓeya ɗo, o ɗo ɗo fotay sargugo ɓe. Yo Ahmad ɗon jo'inen mo, o etergal je jarribaago yimɓe, bihi yu'raful muslim min al fasiq. Be no o wondi be Ahmad, o yiɗi mo na o yiɗaa mo. Giɗɗo mo ma julɗo be goonga. Ganyɗo mo bo fasikiijo. Gooto nder moodiɓɓe Abul Hasan At-Tarakhbadi Al-Hamadani o wi kanko bo, "Ahmad mihnatun yu'rafu bihi," Ahmad ibnu Hanbal ɗum jarriboore, "yu'rafu bihi al-mu'minu min az-zindiq." Muminiijo sendite giɗɗo Ahmad ibnu Hanbal ma ɗo dow laawol imanaaku. Ganyɗo mo bo ɗo dow laawol keferaaku. Ragare maako hallan to a hakkilay. On ɗo ciftora Abu Hatim ar-Razi o wi, "Idha ra'ayta ar-rajula yuhibbu Ahmad, fa'lam annahu sahibu sunnah." Anndu to goɗɗo ɗon yiɗi Ahmad ibnu Hanbal, anndu o goɗɗo sunna, o ɗo dow laawol laaɓngol. Abdurrahman ibnu Mahdi, Allah hinno mo, o wi, "Idha ra'ayta shamiyan," o kana yimɓe pat ɓe mbolwanino, to nde bid'aaji ɗuuɗi bo, jotta kam ɓe keti gure fuu be goɗɗo mo haani yimɓe peɗindiro be muuɗum. Région fuu, nda wane ɗo, feɗindira be maako. To a ɗo feɗindiri be maako, a goɗɗo sunna. To a feɗindiraaki be maako, a goɗɗo bid'a. Ɗo bo no bid'aaji ɗuuɗi haa gure, haa régionji. Ɓe ngarti ɓe ɗon mari jam'iyatji maɓɓe, jama'atji maɓɓe. Madha qala Abdurrahman ibn Mahdi? "Idha ra'ayta shamiyan yuhibbu al-Awza'iyya wa Aba Ishaq fatma'inna ilay." To a yi goɗɗo haa lesdi Sham, o ɗon yiɗi Al-Awza'i be Abu Ishaq, o ɗon nana darseeje maɓɓe, o ɗon yalɗira joole maɓɓe, de'itir mo o goɗɗo goonga, o goɗɗo sunna. Ya subhanallah. "Wa idha ra'ayta khurasaniyan yuhibbu Aba Hatimin wa Aba Zur'ata fatma'inna ilay wa'lam annahu sahibu sunnah." Goɗɗo Khurasan be goɗɗo biladi ma wara an-nahar, to a yi o yiɗi Abu Hatim be Abu Zur'a, de'itir mo o goɗɗo sunna. Qala Ibnu Battah al-Akbari rahimahullah, "Idha ra'ayta al-Baghdadiyya yuhibbu Aba al-Hasan wa Aba Muhammadin al-Barbahari, fa'lam annahu sahibu sunnah." To a yi goɗɗo lesdi Baghdad, o ɗon yiɗi Abul Hasan be Barbahari, anndu o goɗɗo sunna. To o ɗon yalɗira darseeje maako, o ɗon ƴamto mo dow diina, o ɗon heɗo ko o wi'ata, o ɗon loro her maako to woodi ko ɓilli mo, o ɗon mana mo, o ɗon teddini mo, o ɗon darjiɗini mo, anndu o goɗɗo sunna. Mo ngi'ɗa haa Baghdad, ɗo huɗa Barbahari, ɗo huɗa Abu Ishaq, ɗon nyiinyo mo, ɗon wi'a o cattinoowo, fa'lam annahu sahibu bid'ah. Ay, o darni moodiɓɓe ɓe ɗo, o wartiri ɓe ɗum miizaanewal o kilorto ɓiɓɓe Aadama'en be maɓɓe. Qala Ahmad ibn Hanbal rahimahullah, "Idha ra'ayta ar-rajula yaghmizu Hammad ibn Salama, fattahimhu ala al-Islam, fa innahu kana shadidan ala ahli al-bid'a." To a yi goɗɗo ɗo ɓaarana Hammad ibn Salama, ɗon nyiinyo ɗum, ɗo haɓana huɗgo ɗum, derfugo ɗum, tummo diina maako laaɓay, silaama maako cak laaɓay. To o ɗonno dow silaama caayika, o nyiinyataako moodibboojo daraniiɗo silaama ɗo. Ko waɗi Hammadu ibnu Salama ɗo, ɓiɓɓe Aadama'en ɗo kuɗa mo haa wuro maako, ngiɗaa mo haa wuro maako, annabiijo bo non ɓe ngiɗaano mo haa wuro maako. Haa Makka ɓe ngiɗi annabiijo na? Ɓe ngiɗaa annabiijo. Kanjum kala wo'itinooɓe aqiidaaji yimɓe pat, ɓe ɗon ngiida be bone haa gure maɓɓe ɗe ɓe ngoni. Torra ɓe ngiidata ɓuran ɗuuɗgo. Falidhalika, wakkatiji goɗɗo feere yuhajiruna wa yatrukuna bultanahum wa awtanahum. Ɓe egga sam. Li anna adawata dhil qurba ashaddu madadatan. Konnaagu jam ɓadagaljo, la shakka ɓuran saatugo be sungo ɓii Aadama. Falidhalika, o wi to a yi'i ɓiɓɓe Aadama'en ɗon nyiinyo, ɗo ɓaarana, ɗo kaɓana huɗgo Hammadu ibnu Salama, tumɓe dow diina maɓɓe. Ko waɗi? Ngam kanko ɗo yiɗɓe mo pamɗi haa wuro maako. Yimɓe bid'a ɓuri jaalaago haa ton. Fa innahu, kanko bo, o salake nootanaago ɓe, o ɗon yankira dow maɓɓe, o ɗon radda dow maɓɓe. Fa innahu kana shadidan ala ahli al-bid'a. Fa ja'ala al-imamu Ahmad ibn Hanbal ash-shiddata ala ahli al-bid'a fadilatun wa manqabatun huna. Haa ɗo Imam Ahmad adda sattingo dow yimɓe bid'a. Ɓe annda an oo ɗo a yiɗaa ɓe, a raddan dow maɓɓe, a wirwinan yimɓe taa nana waazuuji maɓɓe. Yimɓe anndore be man ɗo, ɗum daraja Allah ɓaŋtirte be maaka. Ɗum ɓural Allah hokki ma, kanjum ɗum waɗi Allah eltana yimɓe ɓe o yiɗi walo'en maako, konne'en wanguɓe be suuɗiiɓe. Wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan minal mujrimin wa kafa bi rabbika hadiyan wa nasira. Falidhalik, al-Imam al-Mujaddid Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah, o wi Jawmiraawo hokki annabo'en ɗo hujjaaji haa deftere Allah. No konne'en maɓɓe ɗuuri, haala maɓɓe ɗuuɗi fuu, wala ya'tunaka bi mathalin illa ji'naka bil haqqi wa ahsana tafsira. Idhan, moodibbo men, ko o yiɗi wiigo en be waddugo maako nassiiji be afina sunnati imtihanu nnas. Jarribaago ɓiɓɓe Aadama'en ɗo, ɓe ngiɗi moodibbo waane na, ɓe ngiɗaa ɗum ɗo, en keɓtiran ɓii Aadama ɗo dow goonga be jarriboore man na, walla o walaa dow goonga. Jarriboore man bo ɗo senndito geɓe ɗiɗi. Mbi'en ɓii Aadama, ngi'en o yiɗi Ahmad na, o yiɗi Yahya ibnu Ma'in na, o yiɗi Ibn Taymiya na, o ɗon yiɗi Muhammad ibn Abdul Wahhab na, o ɗon yiɗi Ibn Baz na, o ɗon yiɗi Rabi'ul Madkhali na, o ɗon yiɗi Sheikh Salih Al Fawzan na, mbi'en o goɗɗo sunna. Ngaɗen ƴamol gonngol, imtihan feere bo. Mbi'en to a yi'i goɗɗo, o ɗon yiɗi Ibnu Abi Du'at, o ɗon yiɗi Ibnu Kullab, o yiɗi Abu Mansur Al-Maturidi, o ɗon yiɗi Sayyid Qutb, o yiɗi Yusuf Al-Qaradawi, o yiɗi Muhammad Hassan, o yiɗi Salman Al-Auda, o yiɗi Aid Al-Qarni, o yiɗi haula al-mubtadi al-harakiyin, mbi'en kanko bo goɗɗo bid'a non. Wa in hafiza al-Qur'an, wa in takharraja min al-jami'a. Ko o ɗo hunyi Qur'an, ko o wurti jami'a. Ɗo ɗum sunna haa diina Allah. Jarribaago yimɓe be yimɓe goonga be yimɓe fewre. No ɓe ngaadata be yimɓe goonga, ɓe ngiɗi ɓe na ɓe ngiɗaa ɓe? No ɓe ngaadata be yimɓe bid'a, yimɓe fewre, ko'e fewre, ɓe ngiɗi yimɓe man na ɓe ngiɗaa yimɓe man? Ɓe ɗon jingana ɓe na ɓe jingantaa ɓe? To a yi'i goɗɗo ɗo jingana Fawzan en, ɗo jingana Sheikh Rabi'ul Madkhali en, anndu o goɗɗo sunna. To a yi'i goɗɗo ɗo ɓaarana ɓe, goɗɗo ɗon nyiinyo ɓe bo, anndu goɗɗo man ɗo na o goɗɗo sunna, o goɗɗo bid'a, wal iyadhu billahi jalla wa ala. Mas'alawol man ɗo, ngol wari haa diina Allah, ngol ɗon haa deftere Allah. Salaf en potti dow maagol, amma ɓurnal yimɓe janguɓe zaman men ɗo ɓe paamay diina pat, yasta'zimuna hadha al-kalam. Ɓe ɗon ndaara huunde nde ɗo kam, huunde no ka warata banni. Ni kam kanko woni diina na, kanko woni diina man. Diina man ka pat ka ɗon haa Sheikh Rabi man, ka ɗon haa Aman al-Jami, ka ɗon haa Ibn Baz, lam yughayyiru wa lam yubaddilu. Ceedanaama laaɓgo diina ma, ngaddane min le aybe maɓɓe. Fil aqidati aw fil manhaj, walaa gaddanɗo. Ɗume ɓe njogi? Yimɓe ghuluw. Ɓe ɗo tokki jama'aare mutashaddidun fil Madina. Yaghmizu biman? Yaghmizu Sheikh Rabi'an. Idha ra'ayta ar-rajula yaghmizu Hammad ibn Salama, nafsul kalam mbi'en. Idha ra'ayta ar-rajula yaghmizu Rabi'an, fattahimu ala al-Islam. Wa hadha laysa ghuluwan fi Sheikh Rabi'. Na waɗgo ghuluw her maako, ngam to a yi'i goɗɗo ɗo ɓaarana moodiɓɓe sunna ɗo, na moodiɓɓe man tan o mari haaje derfugo. Goonga ka ɓe ƴownoto yimɓe ɗo, kanka kan o yiɗi derfugo. Wa bil akhas, radduuji maɓɓe ɓe raddata ɗo, kanjum o yiɗi ta yimɓe nana. En mbi'a ta nanan ɓe, ɓe ɗo kuɗa moodiɓɓe. On nanay ha Saudiya, en ɗonno janga ɓooyma haa ɗo. Ɓe ƴewno Ben Baz, ɓe mbinda ɗereewol, ɓe mbi'a dagoto nango kasetji Rabi je huɗata moodiɓɓe ɗo na? Dagoto nango kasetji Muhammad Aman El Jami je huɗata moodiɓɓe ɗo na? Ɗum ɓen moodiɓɓe nufoto, Salmanul Auda en de, ɓe oɗo waddani en ko ɓe mbina ha darsere Kenya ɗo. Said Qutb en. Said Qutb sabba anbiya Allah. Sabba sahabata Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kamɓe ɓe ngafanta, kamɓe ɓe jinganta. Yusuful Qaradawi, o huɗi jam'en ande. Jawmiraawo ma hisay mo. Diinaaji pat o hawti, o wi diinaaji pat boɗɗi. O créi diina, o hawti Islam be Yahudiya be Nasraniya pat, o wurtini diina gootel nder diinaaji man. Hande woɗɓe aaƴanɓe andal mbi'a o moodibbojo nder moodiɓɓe. Ndey bo ɗum waɗi? Na 1960 de haala man o wi ka? Na 1965 de? 2015 de? 2016? Kala ko ɗume fu wangi laaɓi dey. Ya subhanallah. Amma ɓaawo man, madha yaf'alun? To en bolwi haala seɗɗa, ɓe mbi'a, "Kama qala Sheikh Said Raslan." Wa qabla dhalika yaghmizuna fi Sheikh Said. Said Raslan ko waɗi? Ngam jotta kam ɓe keɓti yoga ko ɓe ngoni dow muɗum, accu ɓe canjita laawol sargugo ɓiɓɓe Adama en fahin. Yo yimɓe sunna futana. Ɓe fintuɓe, ɓe andi no ɓe ngoni, ɓe njaɓata goɗɗo estanɗo ɓiɓɓe Adama en, esta ɓe ngam na ɓe bilki en, mbi'en ɓe ɓe esta bilki en. Allah cenɗo ren julɓe sharri maɓɓe. To imtihanu nnasi bil ulama li ma'rifati annahum ala al haq sunna, wa imtihanuhum bi bughdi ahli al bida. Haa anden ɓe yimɓe sunna, ɗo bo ɗum sunnatun madiya. Allah wi annabiijo be sahaabo'en, "Idha ja'akumul mu'minatu," na banni o wi ɓe na? "Muhajirat famtahinuhunna." Na o wi ɓe jarribo ɓe na? Annabiijo jarribaaki jariya na? Na o wi mo, "Ayna Allah? Man ana?" Na o jarribi mo? Ngam giɗɗo annabiijo dow goonga muminiijo, mo yiɗa annabiijo dow goonga kefeero, walla bo goɗɗo bid'a. E non annabiijo wi hadisewol cahingol, "Ayatul iman hubbul ansar, ayatun nifaq bughdul ansar." Aya alama ko hollata goɗɗo woodi imanaku to o yiɗi ansarinko'en o muminiijo. Na ɗum hunde hoore tan annabiijo o ci a jiɗa na? O gadduɗo deftere Allah na? O gadduɗo sunna na? O wadday. Ngam haa nder ansarinko'en ɗo deftere Allah be sunna fu ɗon nder maɓɓe. E na'am. Yiɗgo ɓe ɗum alama goɗɗo muminiijo, goɗɗo sunna. Waygo ɓe ɗum alama goɗɗo nafikiijo, zindiq, wal iyadhu billahi jalla wa ala. Kanjum al-Imam Abu Zur'a wi, to a yi goɗɗo o ɗon ayba gooto nder sahaabo'en, fa'lam annahu zindiq. Andu o goɗɗo laatiiɗo zindiqiijo, tokkiiɗo laawol jarangol haa keferaaku, wal iyadhu billahi jalla wa ala. Idan jarribaago ɓiɓɓe Adama en be moodiɓɓe sunna, yi'a goɗɗo man yiɗi ɓe na yiɗa ɓe ɗo, ɗum sunna. Jarribooɓe be mallum'en fewre, yi'a no o waadata be mallum'en fewre, o ɗo jingana ɓe na, o jinganta ɓe, to o ɗo jingana ɓe, fa'lam annahu alal batil. Ngam o jinganta fewre sey to o yiɗi fewre, goɗɗo jinganta hunde sey to yiide maare ɗon haa maako. Moodibbo meeɗen wi, nda haa ɗo, "Fanzur kayfa ja'ala alamata tasannuni rajul mahabbatu haula wa alamatu zayghihi bughdu haula." Yiile noy moodiɓɓe ɗo ngaɗi alama ko hollata goɗɗo ɗo dow sunna, yiɗgo moodiɓɓe ɓe. Alama ko hollata goɗɗo ɗo dow erde, waygo moodiɓɓe ɓe. Fi hadha wa amthalihi rabtun lil ammati bi haulai al alam. O wi haa asaruuji ɗo be ko nandi be maaji ɗi o wadday cappiɗen dow yoga maaji ɗo, o wi ɗum feɗindirgo julɓe nda be moodiɓɓe mawɓe ɓe ɗo. Qala rahimahullah, "Wa laqad qarrartu hadha al-kalam fi ma sabaq fi muhadaratin amma." O wi woodi muhadara o wanno nyalde feere haa lesdi Saudiya, yimɓe njalɗiri nani muhadara man, o wolwi jotta ba pistuɗen haa defte moodiɓɓe, yimɓe njarriboto yimɓe bo moodiɓɓe sunna haa gure maɓɓe. O wi nde o wolwi muhadara man o timmini, fastankara ba'duhum dhalika wa ta'azama. Woɗɓe njankiri haalawol man dow maako nder aaƴanɓe andal haa Saudiya. Ɓe mawnini haalawol man ba o wi hunde nde yahay, ورماني بتعظيم الأشخاص وتقديسهم." O tumrimmi bo be waɗgo guluwu be ɓeetaare haa ɓiɓɓe Aadama'en, ɓe mbiimi yimɓe njarribo ɓiɓɓe Aadama'en be maɓɓe. O tumrimmi, mi wartiri ɓe ɓe seniiɓe kamɓe kam ba ɓe mboofata. وخطب في ذلك خطبة. On ngi'i ɓe ko o yiidi kam ɗo? Goɗɗo jankirɗo dow maako ɗo liman jum'aare kam haa Saudiya. O waddi atharu salaf ɗo, wi imtihanu nas sunna ɗo, goɗɗo man windi khutba direct dow maako. Haa paamoton goonga kam haa ka woni fuu gharib bayna nas. وخطب في ذلك خطبة. O hutbani ka hutba non dow yankirgo dow am, tumgo yam. Mi ɗo umra yimɓe ndewa moodiɓɓe, yimɓe njingana moodiɓɓe, ngaɗa nguluwu haa moodiɓɓe. بينما هو وغيره يبجلون صغار الأسنان مما لا يصل إلى كعب هؤلاء العلماء الأجلاء. O wi kanko man to a yi ko o wi'ata be ko nandu be maako, tawa ɓe kooci moodiɓɓe famɗa andal en, walaa no ɓe poti sam to a fondi ɓe be moodiɓɓe ɓeya. Ɓe mbiimi jarriboɗen yimɓe be maɓɓe, ɓe njottataako haa kolɓule moodiɓɓe man ma daraja. To ɓe ummake daga kooli ɗo, haa holɓunde ma ɓe keɓata. Sakko ɓe njotto haa caka moodibbo on, sakko ɓe njotto haa balawe, haa bolowe moodibbo man, rahmatullahi alayhim. O wi Jawmiraawo hinno moodiɓɓe meeɗen ɓen, ɓe oo ɗo haɓani derfugo haa hutba maako man. Huna, ɓen ɓe o wi yimɓe peɗindira ko'e muɗumen be maɓɓe, njarribo yimɓe be maɓɓe ɗo, ɗum Sheikh Ben Baz en, Aman al-Jami en, Ahmad bin Yahya al-Najmi, Muqbil al-Wadi en, Sheikh Rabi al-Madkhali en, ɗo kamɓe ɓen o wolwi, o wi yimɓe peɗindira ko'e muɗum'en be maɓɓe. O wassi yimɓe, o wi yimɓe, keɓte yimɓe goonga, cenditeeɓe be yimɓe fewre, be no ɓe ngaadata be moodiɓɓe ɓee ɗo. To on ngi'i goɗɗo ɗon yerdi ɓe, ɗon loro haa maɓɓe, ɗon feɗiri hoore mum be maɓɓe, annde o goɗɗo sunna. To a yi'i goɗɗo ɗon nyiinyo ɓe, yiɗaa ɓe, ɗon wi'a ɓe sattinooɓe, anndu goɗɗo man o goɗɗo bid'a. O wi ɓe ummi dow maako, walaa ko ɓe ngaɗay mo. Kamɓe ummiiɓe dow maako mal ɗo, ɓe ɗon peɗindira yimɓe be Sayyid Qutb, be Yusuf al-Qaradawi, be Surur Zain al-Abidin, be Salman al-Auda, be Arifi, Aid al-Garni en, Nasir al-Umar en. Ɓee ɗo kam ɓe njotti reeta feɗeendu moodiɓɓe ɓeya na? To, o wi ɗo kayeefi yimɓe bid'a kam banni tum. Nyawu maɓɓe ɗo ɓe kooca ɓe cakkina dow ma haa ɓe kalline. Sururinke'en, haddadinke'en, ɓe kooca nyawu maɓɓe, ɓe cakkina dow yimɓe sunna, ɓe mbi'a haddadinko'en, haddadinko'en. Ngam haa ɓe ayba ɓe, ɓe mbi'ana ɓe ko walaa her maɓɓe. لأن كل سروري حدادي. Ngam kala sururinkeejo pat haddadinkeejo. Ɗum kamɓe man ɓen Sheikh Rabi raddi, njannguɗen haa deftere Aqidatu Salaf Ashabil Hadith. Wurtiiɓe haa inoriiɓe Sheikh Rabi, fewanɓe mo, tokkiiɓe Falih bin Nafi al-Harbi be Mahmudul Haddad. Mahmudul Haddad ɓe o arti haa inoraago haa Madina, a Sheikh Rabi wa Muhammad Aman al-Jami wa Hammad al-Ansari. E naam. Goɗɗo o wara o wi'a o goɗɗo sunna, na o haddadinkeejo, o ɗon ɓaarana Sheikh Rabi, wal iyadhu billahi jalla wa ala, alhaali ɓaaranannooɓe Sheikh Rabi nder faɗum'en bo Mahmudul Haddad. فمن هو الحدادي إذن؟ To, nafsul kalam huna. Haala man kanka man kan lori haa men haa ɗo. ما أشبه الليلة بالبارحة. Haa o heɓa o wurna fewre maako, o wi haddadinko'en kufrini mo. Wal iyadhu billahi jalla wa ala. Ko waɗi? Ngam o yehi mayiti goɗɗo feere nder goɗɗo pe'antonooɗo sunna, teddinannooɗo jama'atu tabligh wa ghayriha nder khirriji al-jami'a al-islamiyya, ghafara Allahu lahu wa rahimahu. To, o ƴoŋti fewre nde ɗo ngam haa o heɓa o tamsana, o créana. A yi yimɓe to ɓe ɗon jogi Allah fondi, ɓe ɗon jogi goonga, ko ɓe ngalaa aybe, goɗɗo to yiɗaa ɓe, sey fabrikana ɓe aybe. Na'am, en jannguɓe sira Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah. O ƴoŋti fewre man, o wi ɓe kufrini mo ngam o yehi o seedake janaza on mo o wi'anno yimɓe taa kooci anndal haa muɗum. Ya subhanallah. انظروا إلى هذا التناقض. Ngi'e firtindirgo ɗo le. فاعرفوا هؤلاء بسيماهم واحذروهم وحذروا الناس منهم. Ko waɗi? Ngam ɗum yimɓe talfiq. Ɗum yimɓe jillanɓe goonga be fewre, nooninoontooɓe, waylitittooɓe her kala wakkatiyel fuu be sifa feere, be nonde wonde feere. والتلون ليس من شيمة أهل السنة. Nooninaago bo, naa ɗum nder sifaaji yimɓe sunna. أهل السنة بريئون من التكفير. Yimɓe sunna barriɗiniiɓe haa wufringo. نتحداه. O wadda haa yimɓe ƴownotooɓe dow sunna, jannganɓe defte ɗo, haa babal walla audio je ɓe kufrini mo ngam o yehi janaza man. E نعم، ولن يأتي بهذا حتى يلج الجمل والله في سم الخياط. Ko waɗi? لأن هؤلاء السرورية الحدادية المميعة المتلونة, diina maɓɓe ɗon mahi dow ɗume? على الكذب وتلفيق الباطل. Diina maɓɓe ɗon mahi dow fewre. Kala goɗɗo tokkiiɗo giɗaaɗe mum pat, fewre kayre nden woni capital haa kuugal maako. Haala ka cappotoomi dow maaka ɗo, ɗum مثال واحد مما يدل على أن هؤلاء قد تبنوا الكذب أصلا. Ɓe njogake fewre ɗo, ɓe ngartiri nde ɗum asli haa laawol ngol ɓe ngarata da'wa إلى سبيل الشيطان والعياذ بالله. وإن شئتم فاسألوا غيري. To on ngiɗi ƴame tana am. سيحدثونكم عن هؤلاء. E نعم, be asliwol fewre ngel ɓe ngoni dow maɓɓe, kanjum waɗi capital maɓɓe haa haɓgo be ko sankititte laati asliwol feɗindirgo ɓiɓɓe Aadama'en be moodiɓɓe sunna fuu, ɗum fewre. Walaa ko seekata ɓe ɓernde sinaa هذا الأصل السلفي. Ba wiigo to en mbii yimɓe peɗen ɓe be ɓeya kam, ni kam ɓe mbii minin kam ɗume nafuda janngirde amin kadi? لم يفهموا والله. Ɓe paamay. Kanjum ɗum ɓe ngiɗa kamɓe haala moodiɓɓe man. Sey to ɓe ndaari ɓe ɓadake do'aago ɗo kam, قال الفوزان، قال الفوزان، قال الفوزان. To ka faɓɓi seɗɗa fahin wallina sigo. To woodi ko waɗi seɗɗa fahin, كما قال الشيخ سعيد رسلان. هكذا. وهلم جرا. Yo, kanjum ɗum waɗi ko moodibbo men wi haa ɗo, waɗi haa zaman maako, o dari, o wolwi, o finditini yimɓe, o wi yimɓe ngaatana Yusuful Qaradawi en, Sayyid Qutb en ɗo, diina hoccataake haa maɓɓe, ɓe ngalaa anndal, yimɓe peɗotira be moodiɓɓe sunna. Mo ngiiɗa ɗon yiɗi moodiɓɓe sunna ɓe limtuɗen ɗo, o wi ɗum goɗɗo sunna. Mo ngiiɗa ɗon teddina Yusuful Qaradawi be derɗiraaɓe muɗum nder yimɓe fewre ɗo bo pat, anndu o ɗo goɗɗo fewre o yiɗi, o ɗon dow fewre. Nango waazu o waazini man, ɓe ngurti dow maako haa juulurɗe maɓɓe, ɓe kutbi dow maako, ɓe njingani أولئك الصغار، صغار الأسنان، الذين لا يصلون إلى كعب هؤلاء العلماء الأجلاء. Moodibbo men wi, والذي أريد أن أوصله إلى هؤلاء وأمثالهم. O wi ko ngiɗmi haa mi yottina, ndaa haa ɓee ɗo jillanɓe goonga be fewre, haɓananɓe haa ɓe majjina ɓiɓɓe Aadama'en be ko nanndi be maɓɓe, أن هذا التقرير ليس معناه الدعوة إلى التقليد. O wi qarrarnugo yimɓe peɗotira be moodiɓɓe sunna, taa cendira be maɓɓe. Yimɓe njarribo yimɓe be moodiɓɓe sunna ɗo, naa ƴownaago yimɓe, yimɓe tokkooɓe acca deftere Allah be sunna. مما لا يسوغ له التقليد. Walla goɗɗo to o woodi anndal, bi ma'ana tata o anndino, tata o jannga, o jooɗo banni ta o anndino, o feɗotira be ɓee ɗo man. Min mbi'a yimɓe acca janngugo, min mbi yimɓe njannga defte ɓeya paama diina. Amma amminko'en ɓen ɓe anndaa no ɓe cenditirta hakkunde goonga be fewre, sey anndinan ɓe moodiɓɓe man. To en anndinay ɓe moodiɓɓe man, no ɓe peɗotirta be goonga kadi? Walla peɗen ɓe be ko'e men, en jottaaki moodibbaaku. En jottaaki daraja haa anndal, en fukaraaɓe famarɓe, en ɗon ɗaɓɓita anndal. Na kanjum ɗum waɗi haa da'awa man ɗo, walaa haa njooɗiɗen janngeten, sey deftere moodibboojo mawɗo njogotooɗen. Sey inɗe maɓɓe bo mbolweten, cankititten haa Allah sankiti inɗe maɓɓe her gure ɗo fuu jotta. في مشارق الأرض ومغاربها يعرفهم الرجال والنساء والصغار والكبار. Worɓe be rewɓe, famarɓe be ɓikkon, haa warti jotta kam inɗe moodiɓɓe man, kanje yimɓe inndata ɓiɓɓeeji muɗum'en. أليس هذا خيرا؟ Ɗo naa ɗum khayru haa ummaatoore men na? Ɗo naa ɗum الارتباط بهؤلاء العلماء بالتطبيق العملي لهذا الأصل السلفي؟ To, kamɓe ɓe ngiɗa banni, ɓe ngiɗi inndon inɗe ɓikkon mon, Yusuf al-Qaradawi, Abul A'la, al-Maududi, Salman, Al-Auda, Muhammad, Hassan, To ɓee ɗo kamɓe ɓen as-sigar, haa ɓee ɗo laatiiɓe ɓe anndal hoocataake her maɓɓe ɗo, kamɓe ɓen ɓe ngiɗi peɗɗon ɓiɓɓe Aadama'en be maɓɓe, taata njankiron dow maɓɓe. Haa woɗɓe mbi'a yo, o wi walaa moodiɓɓe, moodiɓɓe mawɓe kam, marɓe defte ɓee ɗo ɗo. E ko waɗi o rentinta yimɓe, o wi'a yimɓe, taa nanane Yusuf al-Qaradawi, taa nanane Muhammad Hassan? Naa min rentini dow maɓɓe. Haa ndentinten dow maɓɓe pat mbi'en, qala Sheikh Rabi', qala Sheikh Al-Fawzan, qala Modibbo wane, qala Sheikh Abdussalam ibn Birjis, qala Ahmad bin Yahya An-Najmi. Tab'an rentingo maɓɓe ɗo, en kooci haa maɓɓe, en ɗon ndentina ngam kamɓe ndentini. Hadha huwa al-kalam ya ikhwan. Hadha huwa al-irtibat. Ɗo kanjum ɗum woni irtibat. Kanjum Sheikh Ubaid, ghafarallahu lah, wa askanahu al-firdaus al-a'la, o wi, "Wa mimma yu'rafu bihi salafiyatu ar-rajul imtihanuhu fi hadha az-zaman bi Sheikh Rabi'. Fa inna ahla as-sunnah mujmi'una ala hubbihi, wa inna ahla al-bid'ah mujmi'una ala bughdihi." Hadha kalamun salim mabniyun ala kalami haulai al-ulama al-awail. Haala man ka ɗon mahi dow haala moodiɓɓe artuɓe seedanaaɓe laaɓgo diina mumen be annde muɗumen. Kanjum waɗi a wi'an ko waɗi sey moodiɓɓe ɓe tan. Mbi'en moodiɓɓe ɗo, woodi moodiɓɓe woɗɓe feere daraja maɓɓe yottini ɓe, saalini ɓe, yimɓe bid'a to mbolwi, anndi ŋakkitan yoga nder maslahaaji maɓɓe. Na ɓe kulan memgo ɓe? Ko ɓe nganyay, ko ɓe ɗon nganyi ɓe bo sirri non. Moy wurtoto wi'a Ben Baz ni nder maɓɓe o foti na? Wane maako, Ibnu Usaymin kaza, hakaza. To, ɗum ɓeye'en ɓe mbi ɓe ngorɗiti, ɓe ɗon ndaara ɓe kam ko ɓe ngaɗi ɓe, ɓe mbi'ani ɓe ko ɓe mbi'ani ɓe, walaa ko watta ɓe. Muhammad Aman al-Jami, Rabi al-Madkhali, wa kadhalika al-Albani, rahimahullahu jalla wa ala. To, memgo ɓee ɗo man ɗo, ɗum ɓeya man mara haaje. Kanjum nde ɓe memi ɓee ɗo, Albani darani ɓe, Ben Baz darani ɓe ɗo. Ɓe paami ko ɓee ɗo man ngiɗi yottaago haa muuɗum. Kanjum ɗum waɗi jotta en ɗon ɗuɗɗina sappaago dow Sheikh Rabi Aman al-Jami ɗo, ngam haa keɓten ganyɗo ɓe fuu ɗum goɗɗo bid'a, na goɗɗo sunna. Ngam ganyɗo ɓe ɗo wangitinorto be yiɗgo Ben Baz, be yiɗgo Ibn Uthaymin, be yiɗgo Muhammad be yiɗgo Muhammad ibn Abdul Wahhab, rahimahullah. Alam tara haulai sururiyin? Na ɓe ɗon jangina defte Muhammad ibn Abdul Wahhab na? Defte Ibn Taymiya na? Defte Ibn al-Qayyim na? E na'am, defte moodiɓɓe feere feere nder moodiɓɓe mawɓe, hatta defte Albani na, fi ba'd al-ahyan. Lakin hal ɓe ɗon ɗuɗɗina innugo Sheikh Rabi be Sheikh Muhammad Aman al-Jami be Mukbil en na? La. Sey to ɓe ɓiɗɗake, ɓe ngulini, ɗo ka ɓe ngaddan. Amma sina non kam la. Falidhalika huna ko waɗi limtinten moodiɓɓe ɓee ɗo, ngadden defte maɓɓe ɗo, ngam ngayngu ɓuri saatugo dow maɓɓe, yo jarriboore ɗo wona be maɓɓe kadi. Be maɓɓe jarribotoɗen yimɓe. En paami ya ikhwan? To, ɓee ɗo man bo yimɓe fewre ngari ɓaarake ɓaawo woɗɓe maɓɓe. Ba tindinɗen jotta, yimɓe ɓe njangay, ɓe ngiɗa ɓe njooto babal moodiɓɓe, ɓe ukko dow neɗɗaakuuji, Sheikh Muhammad ibn Hadi al-Madkhali, Suleiman al-Ruhaili en, Abdurrazzaq en, Said Raslan en, ɓe ñiiño ɗumen alanan, Sheikh Fawzan en luttuɓe bo ɓe ñiiño ɗumen sirran, wal iyadhu billahi jalla wa ala. Haa ɗo duuɓi ɓaawooji ɗo bo, woɗɓe feere ngari, ɓaarori moy? Ɓaarori moodiɓɓe men mawɓe, Rabi al-Madkhali, Ubaid al-Jabiri, hafidallahu al-Sheikh Rabi wa rahima al-Sheikh Ubaid. Ɓe ngari ɓe ɓaarori ɓe ngam haa ɓe tuuma moodiɓɓe luttuɓe ɗo, ɓe nderfa ɓe, ba wiigo kamɓe ɓe njootake babal ɓeya, ɓe kam ɓe kallini inɗe muɗumen, wal iyadhu billah. Alhaali bo moodiɓɓe mawɓe man seedaniiɓe ɓe man, ɓe ɓe tuumi man ɗo, laaɓgo anndal maɓɓe, juulɓe bo pat ɗo ceedani ɓe laaɓgo anndal maɓɓe, annde maɓɓe bo ɗo ceedanoo ɓe. E toye kuugal famarɓe wiiɓe jotta ɗon ñiiño Sheikh Muhammad ibn Hadi ɗo, toye defte maɓɓe? Toye annde maɓɓe? Wala. Sigar, ba o wi sigar ɗo, wustuɓe, wala ko ɓe anndi. Woɓɓe kam ceedani hoore mum ko Arabiya mbi annda. Na'am, Arabiya ɗo ɓe mbi ɓe annda, amma ɓe badda'anan moodiɓɓe sunna mawɓe ɗo. Kala giɗɗo ɓe bo fuu ɓe mbi goɗɗo man goɗɗo bid'a ba maɓɓe. To kanjum waɗi haa ɗo bo mbi'en, kadi bo ɓesden mas'alawol goɗngol, to a yi'i goɗɗo ɗon nyiinyo Muhammad ibn Hadi, goɗɗo ɗon nyiinyo Sheikh Sulaiman Ruhaili, goɗɗo ɗon nyiinyo Sheikh Abdurrazzaq, goɗɗo ɗon nyiinyo Sheikh Said Raslan, ɗo ko o wi o yiɗi Sheikh Rabi, fa'lam annahu laysa alal jadda. O wonay dow laawol laaɓngol. E naam. O wonay dow laawol ngol Sheikh Rabi en ngoni, ngol Sheikh Salih al Fawzan en ngoni dow muuɗum. Yo kanjum khayru ko tabitinta julɗo dow laawol laaɓngol, o feɗindira be moodiɓɓe, o darjinina ɓe, ɓe fuu maɓɓe, bila senditirgo hakkunde maɓɓe be giɗaaɗe. Wal iyadhu billahi, ba ɓe ngoni jotta kamɓe. Haulai al aghrar, haulai sufaha, wal iyadhu billahi jalla wa ala. Ɓe pitina ɓiɓɓe Aadama en, e mbi'a ɓii Aadama to a ɗon dow laawol salafiya, salafinkeeku ma saataako, sey to a wanyi Sheikh Muhammad bin Hadi, sey to a wanyi Sheikh Sulaiman Ruhaili, sey to a wanyi, ɓe tappa moodiɓɓe ɗo, kamɓe jahili'en, ɓe annda inɗe maɓɓe ma, ɓe annda nano maɓɓe ma, sakko ɓe annda nyaamo maɓɓe, haa ɓe njotto babal Sheikh Muhammad bin Hadi, babal Sheikh Abdurrazzaq Al Badr, hayhat. Wala no ɗum wara. Yo kanjum jarribaago ɓiɓɓe Aadama en laara no ɓe ngoni be moodiɓɓe sunna, saatuɓe dow yimɓe bid'a. Sheikh Muhammad bin Hadi shadidan ala ahlil bid'a. Ben Baz en mbi'ani mo banni. Muhammad Aman al Jami en mbi'ani mo banni. Wakkatiyel ɗon, ɓe ƴami Sheikh Ahmad bin Yahya Najmi, Muhammad bin Hadi, nda ko ɓe tumata mo fil Madina. Ɓe mbi o ɗo huɗa moodiɓɓe, ɗum ɓen moodiɓɓe, ɓe mbi o ɗo huɗa Salman al Auda en. O ɗo radda dow maɓɓe wakkati man. E na'am, taba'an li raddi moodiɓɓe raddata dow maɓɓe. Aywa, nde ɓe ƴami mo ƴamol man, o wi Muhammad ibn Hadi kam moodibboojo, ma'rufun indana bi sihhatil mu'taqad wa salamatil manhaj. War rajulu mujahidun fi sabilillah. Bal Sheikh Rabi, ɓe ɗon no ƴama mo ƴami goɗɗi feere haa joonde maako, o wi'a, "Ajib ya Muhammad." Ni o wi'anno Sheikh Muhammad ibn Hadi. Muhammad ibn Hadi, hooreejo nder fukaraaɓe maako. Sheikh Rabi ɗon no wi'a, "Ara nafsi fi Muhammad ibn Hadi." Moƴƴere nde Allah hokki mo nde ɗo, kharaja haulai al aghrar as-sufaha. Haa ɓe nderfa mo, ɓe ndo'a mo, amma Allah derfi ɓe kamɓe. Allah ɓaŋti Sheikh Muhammad ibn Hadi. Allah wangini mo, Allah ɓaŋti mo, Jawmiraawo senni mo, haa kala ko ɓe tumri mo, tuuma warti dow maɓɓe kamɓe. Laatiiɓe ukkiiɓe dow neɗɗaaku maako, wi'anɓe mo ko walaa haa maako. Sheikh Muhammad ibn Hadi, en ɗo toro Jawmiraawo reena mo sharri kala giɗanɗo mo sharri fuu. En ɗo toro Jawmiraawo teddina mo be tabitingo mo dow laawol laaɓngol. Jawmiraawo foondu en faydaago her anndal maako be anndal deerɗiraaɓe, moodiɓɓe deerɗiraaɓe maako. Yo hannde mbi'en moodiɓɓe mawɓe ɗo, ɓe ɗon mari fukaraaɓe mawɓe. Sheikh bin Baz, Ibn Uthaymin, Ahmad bin Yahya Najmi, Sheikh Rabi, Sheikh Abbad en ɗo, ɓe en fukaraaɓe maɓɓe mawɓe, walaa maɓɓanɗo ɓe, Muhammad ibn Hadi en, Suleiman al-Ruhaili en, Abdurrazzaq en, e naam, Sheikh Said Raslan en. Ɓe ɗo ɗo kamɓe ɓen ngoni fukaraaɓe rontuɓe anndal moodiɓɓe men mawɓe ɓe mbiɗen jottake duuɓi 90, duuɓi 100, duuɓi 80 ɗo. Walhamdulillah, hannde anndal maɓɓe sankitake, walaa anndal maɓɓe yottake haa duniya ɗo fuu hannde. Ko waɗi? Ngam gonɗugo maɓɓe, ƴownaago maɓɓe dow laawol laaɓngol. Hannde to en ƴami ɓaawo moodiɓɓe men mawɓe ɗo, ɓeye en ndari ɓillani yimɓe bid'a, kaɗi yimɓe bid'a dabare, Muhammad bin Hadi be Sulaiman Ruhail be Abdurrazzaq en man. Walaa birnanɗo ɓe. Yo kanjum waɗi ɗuɗɗinanen toranaago ɓe Allah hayru, tabitingo ɓe dow laawol laaɓngol, fotgo balɗe maɓɓe nder jam, nder de'eende. Toroɗen ma Jawmiraawo reena ɓe kala sharru fuu. Allah lorta sharru man dow yimɓe sharru, nufaniiɓe ɓe sharru, julɓe ngatana, ndaa ɓe ɗo nyinyotooɓe moodiɓɓe. Ko waɗi? Ngam en anndi diina goɗɗo laaɓata sey to o feɗindiraama be moodibbo. Ɓe mbi'a mo daaya moodibbo ɗo, haa ɓe peɗindira mo be goɗɗo haa wuro maako, ko innde mum be arabiya waawata windugo. Bal ma to wari haa waazina, waazinta be arabiya, annda arabiya, sey wolde feere anndi. E gal toy o janngiri diina man o annda arabiya? Yo waawugo haala non. Egga haa ɗo dilla wi'a waɗan dawra, egga haa ɗo wi'an dawra. Les man kam ɗum haala ceede tan. Haala mashari tan. Haala nyaama yara tan. Ka Sheikh Rabi, المنهج السلفي لا يقبل المتأكلين بدينهم عباد الدينار والدرهم. Manhaj salaf jaɓata ɓe. Walaa no ɓe ngona nder manhaju salafi. Sey Jawmiraawo fefta ɓe. Sey Jawmiraawo wangina ko ɓe ngoni dow muuɗum laati fewre. Yo en ɗo keɓtira ɓii Aadama to o ɗo dow goonga be innugo maako Muhammad ibn Hadi, Suleyman Ar-Ruhayli, Abdurrazzaq Al-Badr, Sa'id Raslan en ɗo, o ɗon teddina ɓe, darjiɗina ɓe, o ɗon sankita innoore maɓɓe woonde, o ɗon loro her maɓɓe haa anndal ngal ɗo, o ɗon darjiɗini ɓe, darjiɗini anndal ngal Allah hokki ɓe, ngal moodiɓɓe ceedani ɓe ɗum anndal laaɓngal. To en ngi'i goɗɗo yanzuru ilayhim shadara madara, to en ngi'i goɗɗo ɗon yi'a ɓe giɗɗe kalluɗe, en ngi'i goɗɗo ɗon wi'a, "Ma mawqifuka min Ibni Hadi, fa'lam annahu laysa ala sunnah, huwa yat'anu fil ulama." O ɗon nder nyiinyanɓe moodibbo. To hawri be ma, na o janngine asliiji salafinkeeji ɗo. Na ngassotiren dow janngugo defte moodiɓɓe sunna. Kanko o ɗon jogi sawru wooru tan haa o do'a yimɓe. No mbi'anɗa Muhammad ibn Hadi? No mbi'anɗa Muhammad ibn Hadi? To a yiɗi Muhammad ibn Hadi, ɗo kam a goɗɗo bid'a. To a yiɗa Muhammad ibn Hadi, an a goɗɗo maɓɓe. Wal iyadhu billahi jalla wa ala. Walla a goɗɗo sunna. Fi za'mihim, her aaƴo maɓɓe, mbi'en kafa wallahi ya ikhwani hadha al-istihtar. Haanay pukaraajo walla ɗaɓɓitoowo goonga sukla hoore muuɗum be ko Allah suklay ɗum. Ɓe ɓuran Sheikh Salih Fawzan na, woodi ko wolwi dow fitna man na? Nde ɓe ƴami mo dow mas'ala man, o wi ɗum pat ɗum jam en annde. Sheikh Rabi moodibboojo mawɗo, Muhammad ibn Hadi pukaraajo maako. Wa kulluhum fi khair. Yotta bo Sheikh Muhammad bin Hadi, wallahi yu'azzimu sheikhana Sheikh Rabi. O ɗon loro her maako haa anndal maako. O ɗon annditani mo daraja maako. E na'am. Wa kadhalika Sheikh Sulaiman Ar-Ruhaili. Wa kadhalika baqiyat al-mashayikh. Kamɓe ɓe deerɗiraaɓe, Sheikh Rabi en baabiraaɓe maɓɓe, moodiɓɓe maɓɓe, ɓe ceeday ɓe ɗon dow banni. Amma shudhadhul afaq en ɓe ɗo, ɓe ngalaa alaaka be anndal sam, kama sammahum Sheikh Muhammad ibn Hadi Saafiqa. Wa aslu kalimati safaqa, nastanɗo luumo, o walaa ko sisi, o walaa capital. O wara o nasta luumo, o wi'a o wartiran hoore maako ba marɓe jawle. Nafsa shay. E na'am. Na sey mara anndal hidde mbi'a konngol, konngol ma ɗo wi'e ɗum konngol laaɓngol. Walaa annduɗo ma, o wi'e ummake daga wuro kaza, o wi'e ummake daga Maghrib, daga Libya, daga Firansa, daga kaza. Nakira ghayr ma'ruf, ayna da'watuhu? Ayna ilmuhu? Ayna julusu inda al-ulama? O wi kay, na o ɗon mari taskiya, na o ɗon mari taskiya. Hadhihi taskiya la tanfa'uk idha khalafa al-amalu hadhihi taskiya. To kuugal ma ferɗindiri be taskiya man, taskiya man ma na sod be ceede. Na a heɓ taskiya man be kuuɗe ma. Moodibboojo gonɗo dow laawol laaɓngol, dewanɗo Allah, cankitanɗo goonga ngam Allah, o woodi haaje taskiya na? Na walaa haaje taskiya kanko, kuugal maako zakkayni mo ɓooyma. Haa o woni fuu ƴam ɓiɓɓe Aadama en tawa Allah ukki, tabitini yiide maako nder ɓerɗe ɓiɓɓe Aadama en. Ngam o ɗon dow goonga, woodi taskiya o mari na? Walaa, la yahtaju ila taskiya. Tuzakkika shahadatu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah. Qul hadhihi sabili ad'u ila Allah. Anndeeɓe, ɓe ngara haa gure, ɓe mbi'a, "Wane ɗon mari taskiya Sheikh Rabi." La tusaddiqu hadha. Taskiya laysat shahadatan ila al-mawt. Taskiya ɓe ndokki ma a janngi jami'a, wurtake moodibboojo man windi, windi, wi, "Mi janngini mo, walaa ko anndiri mo mi sey hayru." O gartuɗo o sanji moodibbo. Ɓooyma. Taskiya na ɗum shahada haa o maaya dey. Ngi'en no o woni be ɓe o huudata. No o woni be moodiɓɓe sunna, tawa o sanjake. O ɗon nyiinyo Muhammad ibn Hadi en, Sulaiman Ruhaili en. Mbi'en taskiya Sheikh Rabi nafataa mo. Taskiya Ubaidil Jabiri nafataa mo. Taskiya Sheikh Salih Fawzan nafataa mo. E na'am, bana taskiya Umar nafay Ibn Muljim. Na'am ya ikhwani. O hafizul Qur'an. Sahaabu en annabiijo wonɓe haa lesdi Misra, ardinooɗo Amr ibn al-As, o ƴami jannginoowo Alqur'an, baawɗo Alqur'an haa janngina ɓikkon maɓɓe haa Misra. Madha fa'ala al-khalifa? O wi, "Ndaa oo ɗo ɗo, wallahi sinaa ngam mi yiɗi ma kam pat, mi accataano mo o yaha maaɗa. Daliila yiide ma ɗo, athartuhu laka ala nafsi." E na'am. O hooci o windi ɗerewol, o wi, "Wane to yottake haa maaɗa, teddin mo, darjiɗin mo, waɗan mo saare, nokkuure janngirde, waɗan mo rizqan min bayti malil muslimin." Oo ɗo yehi haa maako ɗo janngina. Dunya soggi, Umar maayi, ɓaawo man o warti o khawarijinkeejo, o ɗon nder yahɓe mbarɓe Aliyu ibn, bal qatala Ali ibn Abi Talib. To en mbi mo a goɗɗo bid'a, o wi'a, "Umar zakkayni yam, Umar zakkayni yam." Mbi'en, "La tanfa'uka hadhihi tazkiya" kenan. To a yiɗi moodiɓɓe jami'a pat zakkayne, wallahi, to a nasti afkarji sururiya en, afkarji sa'afiqa en, la tanfa'u hadhihi tazkiya wala karama. Ɗo diina meeɗen. Na ɗereeji tokkiiɗen, ɗereeji dunya ɗi, kamɓe ma ɓe mbi ɗum dunyaaji ɓe mbi. Na'am. La naltafit ila hadhihi al-awraq, bal nara a'malahum wa man yusahibun wa man yujalisun. Yu'rafu ar-rajul bi khidnihi. Yatakatamu ahlul ahwa fi kulli shay illa fi ar-rifqa was-suhba. Yimɓe bid'a cuuɗan ko ɗume, sina haa ɓe ngaadata soobiraagu, ɓe mbaawata suuɗgo. Haa ton keɓteten ɓe ye'en, ɓe ɗon dow goonga ba ɓe mbi ɓe zakkayni ɓe no walla ɓe sanji ɓe. Dakhala Sufyanu Thawri lesdi Basra, fara'a amra Rabi' ibn Subayh, fasa'ala ma amruh, qalu ma madhhabuhu illa sunna, qala man julasa'uh, qalu al-qadariyya, qala huwa qadari. Hadha dinuna wa hadhihi al-usul allati natamassaku biha wa la nufariquha. Ɗo diina men, ɗo asliiji. O nasti lesdi, o ƴami moodibboojo mo ɓe teddini, o wi ɓe ɗon darjiɗini mo. O wi ɓe, "Oo ɗo ɗo, laawol ngole o woni dow maagol?" Ɓe mbi mo, "Waane ɗo, o goɗɗo sunna, o ɗon jangina sunna, o ɗon huunji hadiiseeji annabiijo." O ƴami ɓe ƴamol haa o faama taskiya man ɗon huwa na huway. Ɓe ye'en o jooɗodoto, ɓe mbi mo qadariya en, o wi ɓe, "O, cakkine haala maako, na o goɗɗo sunna." Ɗo ka haa zaman maɓɓe, wa kayfa fi hadha zaman? To ngaten hakkilo boɗɗum, yimɓe ɗon ngara njollo gure ɗo. Ɓe ngara ɓe mbi'a, "Waane ɗo docteur, waane ɗo kaza, Sheikh Rabi zakkayni mo, Sheikh Ibn Usaymin zakkayni mo, Sheikh Fawzan zakkayni mo." Ɗo laaranay en taskiyaaji man, ɓe cigo ɗi haa valiseji maɓɓe. Falyuwarruna a'malahum wa da'watahum. Ɓe kolla en kuuɗe maɓɓe be da'wa maɓɓe, be moodiɓɓe ɓe ɓe loroto her muuɗum, ɓe ɓe piɗindiri ko'e maɓɓe be muuɗum. Ɓe ɗon jogi asliwol salafinkewol, ta'zimul ulama wa ihtiramuhum, na'am, wa tawqiruhum wa hubbuhum wa du'a'u lahum na? Walla ɓe ɗon nganyi moodiɓɓe, ɓe ɗon njogori ɓe be ɓerɗe laatiiɗe kalluɗe, ɓe ɗon tammani ɓe kala hallugo pat, haa woɗɓe nder maɓɓe ɗon no wi'a haa Madina, ɓe ɓoccan Muhammadu ibnu Hadi mon man. Ɓe ɓoccan mo Muhammadu ibnu Hadi mon man. Ɓe nangan mo, mahkama nangan mo. Lakin barra'ahu Allahu jalla wa ala. Hande Allah barriɗini mo. Mahkama ɓe tuumi mo, wurtini ɗereewol, wi Muhammadu ibnu Hadi bari'un mimma tuhima bih. Sheikh Rabi wi, Saudiya ɗo hiitoro be shari'a Allah, kiita Saudiya ɗum kiita goonga. Safiqa en mbi njaɓay. Ɓe ɗon ngondi be Sheikh Rabi na? Ɓe ngonday be Sheikh Rabi. To ɓe ɗon no ngondi be Sheikh Rabi, la akhadhu bi qawli Sheikh Rabi. Saudiya tahkum bi shar'illah. Ɓe kiito dow mas'alawol, ɓe mbi'a waane kanyum mari goonga, ɓe barriɗini mo ko ɓe tuumi mo, tuumɓe mo ɗo ɗon dow fewre. Ɓe mbi ɓe njaɓay haalawol man. Ko waɗi ɓe njaɓay ngol? Ɓe mbi na Allah wi ni haa deftere muuɗum, kadhabu wa rabbil Kaaba. Ɗo kanjum ɗum woni laawol Khawarijinko'en. Ali be sahaabo'en kiiti dow mas'alawol, ɓe ɓaŋti deftere, ɓe mbi, "La hukma illa lillah. La hukma illa lillah." Mo wurtinta kiita deftere Allah man? Na mahkama na? Na sahaabo'en zaman Umar na? Kalkal, shabahul khawarij al awwalin. Ɓe nandi be Khawarijinko'en artuɓe. Khawarijinko'en bo kuugal maɓɓe, derfugo moodiɓɓe, huɗgo moodiɓɓe. Alam tara Usama bin Laden be jama'aare maako kaffaru Ibn Bazin wa Ibn Uthaymin wa ulama'ana. Kanjum ɗum mbiɗen ɓe mubtadi'en, ɓe majjuɓe, ɓe erɓe. To en ngi goɗɗo ɗo yerdi Usama pat, na o goɗɗo goonga. To en ngi goɗɗo o yiɗa Usama bin Laden, o ɗon rentina Usama bin Laden, o goɗɗo laatiiɗo o ɗon dow sunna, o ɗon yiɗi moodiɓɓe sunna. Yo banni kuudeten be kala ɓiɓɓe Aadama en wanguɓe pat, to en ɗon jogi asliiji ɗo, ba moodibbo men wi naane, kala ko wangi pat, loroɗen haa asliiji. Enen kam en kuudata giɗaale. En kuurata ra'ayuuji meeɗen. Loroɗen haa jamen annde, jamen annde koora en haa asliiji salafinkeeji laaɓɗi. Yo ko woni dow kala ɓii Aadama jarribiiɗo hoore muuɗum be ukkaago haa neɗɗaakuuji moodiɓɓe ɗo, falyatub wal yarji ila Allah. O yaawa o tuuba, o loro haa Allah, o daayo shudhadhul afaq, yimɓe ɓe o annda. Ɓuray lewru, lebbi ɗiɗi, hitaande o anndi ɓe. Woodi ɓe o wonduno be muuɗum'en ɓuran duuɓi 10 e gelle. O ɗo anndi ɓe, ɓe ɗo dow laawol laaɓngol ngol, ɓe ɗo ƴoono dow laawol salaf'en. O tuuba, o wartana yimɓe man. Ngam laawol goonga ngol ɗo, walaa ɓii Aadama waawata wara sottingo ngol, jo'ina babal maagol, fewre wattaako. Ngam Allah wi reenan goonga. "Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun." Moodibbo men wi, asliwol ngol ɗo en darjiɗini ngol, naa ngam jingango moodiɓɓe walla tokkaago ɓe. Naa kamɓe tokkiɗen. Annabiijo tokkiɗen, amma en ɗon neɗɗini ɓe, en ɗon darjiɗini ɓe, en ngalaa anndal, kamɓe Allah hokki anndal, peɗindiren hoore meeɗen be maɓɓe, ngam deftere Allah be sunna, be faamu salaf en, wangi haa maɓɓe, ɓe canjay, woɓɓe maɓɓe maayri dow man, woɓɓe bo balɗe mum en njuuti, haa jotta en ɗon ngondi be maɓɓe, en ɗon nana ko ɓe mbiyata, ba Sheikh Albani wi, min taskitanaaki Sheikh Rabi khata'an fil manhaj wal aqida. Non Sheikh Ahmad bin Yahya Najmi wi, yo ɓee ɗo seedanaaɓe banni ɗo, peɗotiren be maɓɓe. Ko waɗi? O wi, "Wa innama ma'na hadha isalu silsilati ila sahibi shari'ati muttasila." E na'am, ngam ngaɗen ɓoggol jottinangol haa jawmu shari'a ɗo ngol ɗo sonotiri. Walaa garɗo ta'i ngol, sottini ma dow laawol laamngol, yaari ma nder lunguuji. "Wa hadhihi silsilatu halaqatuha hum ahlul ilmi." O wi ndaa callalluuji man ɗo, callalluuji laatiiɗi to a jogake ɗi, ɗi ɗon ndase, ɗi ɗon ndase ɓoggi, ɗi ɗon njaare ɗo, o wi halaqaaji ɓoggi maajum man ɗo, ɗum jam'en annde, ngam kamɓe to a ɗo feɗi ɓe, a solata. To a feɗaaki ɓe bo, a solan. O wi kamɓe ɓen ngoni ahlu sunna wal jama'a, ba annabiijo wi, "Mithlu ma ana alayhi wa ashabi." Ɓen ngoni firqa najiya, o wi ɓen wonɓe dow no ngonmi be sahaabo'en. On ngi'i annabiijo feɗindiri en be sahaabo'en na? Hadithul Irbad ngol mbinoɗen naane, annabiijo wi, "Alaykum bi sunnati," adafa ila sunnati sunnat al khulafa. Na he'an to wi, "Alaykum bi sunnati" bo, na he'an en? Walla he'ata en? Amma al irtibatu bil ulama. "Alaykum bi sunnati wa sunnati al khulafa'i rashidin." Annabiijo anndi sunna khulafa'u rashidin ɗum sunna maako, amma o seefi ɓe. Ɓaawo o seefi sunna maako, hawtaade e sunnaaji man pat ɗum huunde woore, min baabi haa o wanginan en hadha al aslu salafi. Ngam kamɓe ɓen ngoni moodiɓɓe jannguɓe haa annabiijo paami diina. Min be ma kam jotta bo to ɓe ƴamina en mbiyan na en moodiɓɓe. En janngay. En timan ko moodiɓɓe mbindi non. Ni kam na to en peɗindiray ko'e men be maɓɓe kam, na en majjan, en eeran kadi, en keɓtata laawol laamngol. Kanjum annabiijo wi, firqa annajiya, no keɓtirta firqa man, wonɓe dow no ngonmi, o haaɗay dow no ngonmi non. O wi'anno, "Mithlu ma ana alayhi" tan. Ɗo bo na hollan en, tokkiiɗo annabiijo fuu na ɗo dow goonga, amma woodi waranɓe wi'anɓe ɓe ngiɗi annabiijo. Ɓe ɗo tokki annabiijo, ɓe ɗon jogi Sahih Muslim, ɓe ɗon jogi Sahih Bukhari, amma laawol yiite ɓe ngoni. Sey to irtibat waɗi, "Wa ma ana alayhi," ɓesdawa, "wa ashabi," kama qala sallallahu alaihi wasallam. Nda to silsila man sonotiri, o wi, en koyi andal haa moodiɓɓe sunna, en peɗotiri be maɓɓe, moodiɓɓe sunna bo kooci haa moodiɓɓe mawniraaɓe artuɓe ɓe, wa hakadha wasalati silsilatu salimatan naqiyatan ila sahibi shari'ati sallallahu alaihi wasallam. Moodibbo men wi nda mawdu'u janngeten jotta ɗo, ɗum mawdu'u laatiiɗo kenaniiɗo juttingo boliiɗe be feeci-feecingo lice ba deydey no cappiɗen jotta. Wa fihi shawahidu kathira min hali salaf rahmatullahi alayhim. E mawdu'u man bo ɗon mooɓi dalilaaji ɗuɗɗi ko seedanto yaakeeji salaf en, Allah hinno ɓe, no ɓe ngoni dow muuɗum haa peɗindirki maɓɓe, yoga maɓɓe be yoga, e yoga maɓɓe bo hoo'ano andal her yoga, yoga maɓɓe solna yoga, haa lismitaago goɗɗo waaneejo ɗo ta sendir be maako. Ko waɗi? Tamathalat fihi sunna, dalila man qala Shafi'iyyu radiyallahu anhu, "Man abghada Ahmad ibn Hanbal fa huwa kafir." Haala kam na he'i haa ɗo? En mbi'an mo ni kam o muta'assib li Ahmad na? Na'am, en mbi'ata, "Man abghada Sheikh Rabi fa huwa mubtadi'." Ala raghmi unufi al-hizbiyyin wa sururiyyin, ala raghmi min unufihim. To ɓe nangiran en be konngol ɗo, ɓe nangira Shafi'i be konngol maako ngol ɗo kadi. Shafi'i kan na keferaaku yottini goɗɗo man. Ko waɗi? Ngam ɓii Aadama wanyata moodiɓɓe sunnat, sey to naane ma o ɗon wanyi andal ngal Allah hokki ɓe. Kangal ngal o wanyi. Dalila wanygo ngal kanjum waɗi o wanyi ɓe. Huunde man nde sendirta, al-haqqu wa ahluhu. To, kanjum ɓii Aadama gayɗo Ahmad ibn Hanbal kam, o kefeero. Qala lahu Rabi' ibn Sulaiman, pukaraajo maako. Rabi' ibn Sulaiman, ɓurdanɗo yiɗeego nder fukaraaɓe maako. On anndi ko Shafi'i wi mo na? Shafi'i wi mo, "Ya Rabi', to mi waawan nyamnugo ma anndal, mi nyamnete ngal." Banni Shafi'i wi'a Rabi' ibn Sulaiman. هذا مما يدل على حب علماء السنة لطلابهم وتلاميذهم. O wi, "لو كنت أستطيع," mi nyamne, mi yarne anndal ɗo, wallahi mi nyamnete ngal, ya Rabi'. Rabi' ibn Sulaiman nde nani Shafi'i wi ko moye yiɗa Ahmad ibn Hanbal kefeero, ɗum waɗi mo kayeefi. O wi, "تطلق عليه اسم الكفر؟" Ƴellita dow maako ngam o wanyi Ahmad ibn Hanbal innde keferaaku na, ya moodibbo? قال: نعم. Shafi'i wi o kefeero non to o wanyi Ahmad ibn Hanbal kam. Ragare man zandaka non. Nane ko Shafi'i wi, haa o wangina haalawol ngol. O wi, "من أبغض أحمد بن حنبل عاند السنة، ومن عاند السنة قصد الصحابة، ومن قصد الصحابة قصد النبي صلى الله عليه وسلم، ومن قصد النبي فهو كافر بالله العظيم." Ko moye ngiɗa ɗon wanyi Ahmad ibn Hanbal, ɗon nyinyo ɗum, ɗon musɓa ɗum, anndu oɗo ɗo sunna man kan woni ka o yiɗa. Sunna man kan o yankiri. E on jankirɗo sunna bo, sahaabo'en nufi, ngam sahaabo'en pilli sunna man. To a yi goɗɗo nufake sahaabo'en haa o nyinyo ɓe, haa o ayba ɓe bo, ɗum annabiijo mo ɓe njangi haa muuɗum o yiɗi huɗgo, o yiɗi aybugo. Yo en ɗo potti, mo yiɗa annabiijo, ganyɗo annabiijo bo fu kefeero kufranɗo Jawmiraawo ɓaŋiiɗo. أو نحو ذلك فيما هذا الكلام, aw nandu boliiɗe ɗe, bana moodibboojo Alqaadi Ibnu Abi Ya'la waddi haa deftere maako Tabaqatul Hanabila, haa aran o tarjamnani Al-Imamu Ahmad rahimahullah. قال شيخنا العلامة عبد السلام, Allah hinno mo, o wi, "فهذا الكلام للشافعي وغيره." O wi nda boliiɗe ɗe nanɗen ɗuɗɗe ɗe, pillaaɗe haa Shafi'i be tana muuɗum, "ليس المقصود به تبجيل الإمام أحمد وتقديسه لذاته." Na ɗum cennuki Ahmad her zaati maako. "وإنما المراد أنه علم على السنة." Kanko o alaama, o tuutawal haa sunna ɗo. "ولذلك كان العلماء يقولون," to ɓe ƴami ɓe a ɗon dow aqida kaye, ɓe mbi'a, "نحن على اعتقاد أحمد بن حنبل." Min ɗon dow aqida Ahmad. Kanjum Ibnu Taymiya wi, wala no goɗɗo o laatoro o waloojo Allah to o wala dow aqida Ahmad ibnu Hanbal. "لأن أحمد على عقيدة السنة." Haa ma o dari o soori balɗe maako ngam aqida sunna man. "كما قال علي ابن المديني," Allah teddini diina muuɗum, "بعهد رجلين، بأبي بكر nyalde الردة، وبأحمد يوم المحنة. ولا أحد ينكر عليهم," wala goɗɗo pat yankirta dow moodiɓɓe man. Ɓe ɗon nana ɓe mbi'a, "Mi ɗon dow aqida Ahmad." E na'am, ɓe nana ɓe jankirta dow wi'ooɓe bannin. Mi goɗɗo Ahmad ibnu Hanbal ba mbi'eten. Ɓe mbi'a goɗɗo Ahmad, yimɓe Hanabila ɗo ɓe ngaddi fitina, mbi'a o min yimɓe Hanabila man. Wahabiya en, yimɓe Muhammad ibn Abdul Wahhab, ngaddi o min yimɓe Muhammad ibn Abdul Wahhab. هذا علم على السنة. O tuutawal sunna, ɗum drapeau sunna. Giɗɗo mo ɗo yiɗi sunna, ganyɗo mo ɗo wanyi, ngam wala ko waddi o ƴowni yimɓe sey sunna, o ƴownaaki yimɓe dow zaati maako. On nanɓe Ahmad ibnu Hanbal, nde Allah teddini mo, darjiɗini mo, noy o wi? O wi o huli tata jarriboore hoyeende ɗo esta mo. O laari jarriboore hoyeende ɗo ɓuran saatugo diininta jarriboore saɗirma. O wi, ɓe ɗon no mbi'a, "إني على اعتقاد الإمام أحمد، وقبل العلماء منهم ذلك." Moodiɓɓe njaɓani ɓe bolwa ɗum, ɗum jankiray dow maɓɓe. "وصححوا معتقده الأخير الذي مات عليه إن شاء الله." Moodiɓɓe caahini aqida ka Imam Ahmad mayri dow maaka. Ni kam o wi, "فيجب أن نعي هذه النقطة." O wi laati waajibi dow men kakkilanen, paamen nda toɓɓere nde ɗo, الارتباط ɗo, paamen haalawol man boɗɗum. "وأن ننتبه لها انتباها كاملا قويا." Pintanen nukta man bo pintuki timmiditki, cembiɗki. "فما دخل النقص إلا يوم أن ضعف ارتباطنا بعلمائنا، رحمة الله تعالى على ميتهم وحفظ أحياءهم." O wi yimɓe diina muuɗum nakkasa nastay her maaka. Ba ngi'eten jotta yimɓe ngoni ɗo. Nakkasa nasti her diina yimɓe. Diinaaji yimɓe laataaki ba artuɓe ngonno dow goonga. Ko waɗi yimɓe diinaaji muuɗum'en lori ɓaawo ɗo? Ngam tampere peɗindirki ɓiɓɓe Aadama'en be moodiɓɓe maɓɓe. Yimɓe kakkilanay asliwol man. Sakko ma ba haa zaman men ɗo, wi'eteeɓe jannguɓe tammanaaɓe ƴownaago dow goonga. wassaago yimɓe ɓe peɗotira be moodiɓɓe, kamɓe man mal ɓe njogake tuutawal haɗgo yimɓe feɗotirgo be moodiɓɓe man. Moodibbo men wi, haa ɗo en jottake ila nuqtatil akhira fi mawdu'i hadhihil kalima. En jottake haa toɓɓere ragareere haa mawdu'u kalima meeɗen tilimɗo oo ɗo. Moodibbo men wi, toɓɓere ragareere haa deftere men teddunde nde torotoɗen Jawmiraawo famna en, nafa en, nafa ummaatoore men fuu be maare, wo'itinana en yaakeeji meeɗen ɗi ngontindirɗen laati saklere be estooji ɗi mallum'en fewre nandidintooɓe be moodiɓɓe estirta ɓiɓɓe Aadama'en. O wi, atharul ulama'i alal ibad, batte moodiɓɓe dow jeyaaɓe. Mbi'en wa alal biladi aydan, be gure bo pat batte moodiɓɓe kam ɗon mbangi. Haa ngiiɗa wooɗeende sankiti, hayru sankiti, moƴƴere sankiti, ɓiɓɓe Aadama'en canji her yaakeeji muuɗum'en. Ee na'am, canjitake haa tokkaago sharri ngarti gal laawol hayru fuu, sababu man ɗum moodiɓɓe man be annde maɓɓe. Jawmiraawo on waɗi ɗum banni. Allah waɗi moodiɓɓe aynooɓe diina. Moodiɓɓe sunna mbi, "Al mala'ikatu hurrasu sama, wal ulama'u hurrasul ard." Malaa'ika'en ɗo ayna asama. Kala ginnawol ba'iingol seyɗanuwol fuu ɓe piɗa ngol, walla na banni? Muli'at harasan shadidan wa shuhuban. Yo haa duniya ɗo bo banni. Goɗɗo bid'a to ɓaŋti hoore ni ɓira ɓoccol. Moodiɓɓe radda dow maako, o loro kadi bo o suuɗo non. Ee na'am. To ni moodiɓɓe, Allah elti ɓe haa dow duniya ɗo, ngam haa anndal maɓɓe be da'awa maɓɓe laatano ɓiɓɓe Aadama'en ɗum sababu haa sankitango yimɓe hayru, be moƴƴere, be jam, be de'eende. Qala shaykhuna rahimahullah, "Wal kalamu ala hadhihi nuqtati yatul." O wi nda wolwango batte booɗɗe ɗe moodiɓɓe accata her ɓiɓɓe Aadama'en, be barka Allah watta her da'awa maɓɓe, ɗum mawdu'u, ɗum toɓɓere marande haaje wolwugo haala ɗuuɗka. Amma kadi o wi, "Aqtasiru ala khutbatil imami Ahmad allati saddara biha kitabahu Ar-Raddu ala Zanadiqa." O heynitorto haa ɗo be khutba ka Imam Ahmad fuɗɗiri deftere maako wi'eteende Ar-Raddu ala Zanadiqa. Idh fiha, wari her khutba maajum man, ma yuwaddihu julla atharihim ala al-ibad, ko wanginta ɓurnal batte maɓɓe boɗɗe, ɗen ɗe laɓgo anndal maɓɓe rattabnata, lismitinta dow jeyaaɓe Allah. O wi nda khutba ka Imam Ahmad fuɗɗiri deftere maako, haa o raddi dow zanadiqa'en ɗo, khutba man ruwiyat an Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu. Ka pillaaka Umar bo artirnooɗo be muqaddima man wakkati nde o dari haa o jangina julɓe no haa juulurde annabiijo. Moyjo fillani en Umar puɗɗirɗo be khutba man haa yoga darseeje maako? Al-Imamu Ibn Waddah Al-Qurtubiyyu Al-Andalusi fi kitabihi Al-Bida'u wan Nahyu anha. Amma kadi khutba man ɗo fi sighati al-Imami Ahmad atam. O wi siga je Imam Ahmad waddi haa deftere maako Ar-Raddu ala Zanadiqa, khutba man ɓuran timmididgo mooɓi kala ko Umar wi fuu. Amma haa Al-Bid'a wan Nahyu anha kam, khutba man wari bi shakl yani mukhtasar. Imam Ahmad wi haa khutba man, fi muqaddimati ar-raddi ala zanadiqa, o wi, "Alhamdulillahi alladhi ja'ala fi kulli zamani fatratin min ar-rusuli baqaya min ahli al-ilmi yad'una man dalla ila al-huda wa yasbiruna minhum ala al-adha, yuhyuna bi kitabillahi al-mawta wa yubassiruna bi nurillahi ahla al-ama, fakam min qatilin li iblisa qad ahyawhu, wa kam min dallin ta'ihin qad haduhu, fama ahsana atharahum ala an-nas, wa aqbaha athara an-nasi alayhim, yanfuna an kitabillahi tahrifa al-ghalin, wa intihala al-mubtilin, wa ta'wila al-jahilin, alladhina aqadu alwiyata al-bid'ah, wa atlaqu iqala al-fitna, fahum yakhtalifuna fil kitab, mukhalifuna lil kitab, mujmi'una ala mufaraqati al-kitab, yaquluna ala Allahi wa fi kitabillahi bighayri ilm, yatakallamuna bil mutashabihi min al-kalam, wa yakhda'una biha juhala an-nas, bima yushabbihuna alayhim, fa na'udhu billahi min fitani ad-dallin. Taban ɗum lorake haa deftere kamil khutba man sajjalnimi ngam haa nanon ragare deydey muqaddima Imam Ahmad man, fatarji'una aydan ila kitabi ar-raddi ala az-zanadiqa. Ma ajmala hadha al-kalam. Haala ka janguɗen ɗo, ɗum haala timmiditka haa mbooɗirka. E non bo ɗum haala mooɓka Kala ko goɗɗo marata haaje haa anndugo batte ɗe moodiɓɓe accata haa jeyaaɓe. Imam Ahmad wi, yettoore fuu nde woodani Jawmiraawo. Jawmiraawo waɗi kala her wakkatiyel fatra, ɓaawo nelaaɓe pat, Allah ɗon jo'ina jawmu annde'en. Allah lutta jawmu annde'en. Walaa wakkatiyel ngel jawmu anndaljo mo Allah hesitinta diina muuɗum be maako, walaa. Jawmu annde'en man ɗo, batte maɓɓe ɗe ɓe accata her ummaatooje, ɓe ndaro darnde, ɓe mballina neɗɗaakuuji maɓɓe be yaakeeji maɓɓe pat, ngam haa ɓe ƴowno ɓiɓɓe Aadama'en, ɓe ƴowno man dalla ilal huda, on majjuɗo erɗo, ɓe ngartira ɗum gal laawol kanda. Ni kam holli moodiɓɓe ɗo, ko ɓurata ɓe cuklanto ɗo, raddugo dow mallum'en fewre, nyiddina ɓe, hallina ɓe, fefta ɓe, ngam ɓe ɓe kalki keɓa tuuba, o feeta ɓe her maɓɓe, o wartira ɓe gal goonga. Ɗo kuugal mangal nder kuugal moodiɓɓe. Annabiijo Allah wi o artira ngal. Qum fa anzir. Ni annabiijo Allah wi mo. O yaha o wi'a yimɓe, ndaaye mallum'en fewre ƴownotooɓe dow fewre, ngarte gal am. Annabiijo woni moodibboojo be goonga. Kanko waddi anndal mahangal dow goonga. Ɓe njaawilo, ɓe ka'inori annabiijo. Ɓe mbi na Allah jangini mo, innama yu'allimuhu bashar. Ɓe mbi'a ni kam moodibbaaku maɓɓe fotan. La wallah. Allah raddi dow maɓɓe. Nde on mbi goɗɗo janginta mo ba onon bo buude'en mon janginta on ɗo, fa'tu bi suratin min mithlih wad'u shuhada'akum min dunillahi in kuntum sadiqin, fatahaddahumullah wa lam yastati'u an ya'tu bidhalik. Fa'tu bi ashri suwarin muftarayat. Qul la in ijtama'atil insu wal jin ala an ya'tu bi mithli hadhal Qur'an la ya'tuna bi mithlih walaw kana ba'duhum li ba'din zahir. Idan haa ɗo moodiɓɓe sunna ɗo, capital da'wa maɓɓe ɗo, ƴownaago ɓiɓɓe Aadama'en, anndina ɓe bidu'aaji dow haqiiqa maaji, shirkuuji ɗo dow haqiiqa maaji, feeta ɓe haa majjere be erde, wartira ɓe gal laawol kanda. Moodiɓɓe man jemma be naange ɓe ɗon ndari radda dow ɗariiqaaji ɗo. Yimɓe ɓe ɓe ndaaranta ɗum'en jurumɗum maɓɓe ɗo, yimɓe man ɓen kellanta moodiɓɓe fewre, kuɗata moodiɓɓe goonga. Amma be man pat moodiɓɓe goonga pasitita mballina neɗɗaakuuji muuɗum, yimɓe pewa ɓe, yimɓe kuɗa ɓe, njotto haa ɓalli maɓɓe, mbiyana ɓe ko walaa haa maɓɓe, cankita audioji ngam haa mbirwina yimɓe, taa jaɓ ɓe ngiide be waane, ila gayri dhalik. Pat moodiɓɓe sunna salafinke'en ɓe ɗo, ɓe ceedata, ɓe ɗon ndari. Ibnu Taymiya, ɓe nangi mo, ɓe nangiti mo, o seeday non. Muhammadu ibnu Abdullah, ɓe mbi ɓe mbaran mo, o wurti wuro maako, o seeday non. O windi kitaabu tawhid, o raddi dow shirku, o raddi dow shirkanooɓe Allah. E non moodiɓɓe men woɗɓe jotta ɗo bo, ɗum kuugal maɓɓe, ƴownaago ɓiɓɓe Aadama'en, sottiiɓe laawol goonga ɗo, ɓe njurmina ɓe, ɓe keɓana feetugo ɓe, wartira ɓe gal laawol laaɓngol. Wa yasbiruna minhum ala al-adha. Ɓe munya bo dow torraaji ɗi ɓe ngiidata ɓiɓɓe Aadama'en man. Kamɓe ɓen ngiɗi yimɓe, kamɓe ɓen kinnoto yimɓe, amma kamɓe yimɓe ɓurata wanygo. Ɓe anndi non ɗum woni kam, amma ɓe ɗon munyi dow maajum man. Yuhyuna bi kitabillahi al-mauta. Kala ɓe yimɓe bid'a nastini nder zubawol shirkuuji, kaɓani haa nattina ɓerɗe maɓɓe, mbara ɓerɗe maɓɓe, taa kanda nasta nder ɓerɗe maɓɓe, tawa anndal moodiɓɓe sunna go, Allah hando ɓen ɓe yimɓe bid'a majjini erni go, yimɓe man ngartana moodiɓɓe sunna, tuuba loro haa Allah, ngam ɓe ɗon njogi deftere Allah. Jawmiraawo wi, "Wa ja'alna minhum a'immatan yahduna bi amrina. Hum yahduna an-nasa wa yad'unahum wa yurshidunahum wa yu'allimunahum la bi afkarihim, la bi ara'ihim, lakin bi hadyi kitabillahi jalla wa ala, wa yubassiruna bi nurillahi ahlal ama." E non bo ɓe njangina on laatiiɗo jaahiliijo, on laatiiɗo bumɗo mo anndaa goonga, to yalɗiri joole maɓɓe, nani ko ɓe njanginta ɓiɓɓe Aadama'en, Allah foondi ɗum hawri be maɓɓe, ƴami ɓe, tawa annoora wartana ɗum, heɓa basiira, laato darto jotta kam gorɗita. Ko yimɓe fewre mbi ciiroto ɗum, o wi'a, "Ciire yam to on mbaawan." Yimɓe fewre mbi'a, "Min partete, parte yam to on mbaawan. Min dokkata ma kuugal, taa ndokke yam kuugal, Allah riskoto yam." Fa kam min qatilin li Iblisa ahyawhu. Yimɓe noy Iblis nastini nder zubawol muuɗum. Ɓe nani annde moodiɓɓe sunna, ɗum laati sababu haa tuubugo maɓɓe. Ɓe njalɗiri joole annde moodiɓɓe sunna. Allah wi ɓe, "Qumu, umme, on yaafanaaɓe zunubaaji mooɗon. Humul qawmu la yashqa bihimu jalisu." Ɗum kamɓe yimɓe kala garɗo jooɗiɗiiɗo be maɓɓe pat, pat laatataako gabtaro. Jooɗiiɗo be jawmu ande'en kam pat, o wurtoto o payditittooɗo, o jaafanaaɗo zunubaaji maako. Da andal waddi mo, o yaali o laari ɓe banni, bal en nani joonde andal, to goɗɗo wari jooɗake nde, o ummake, mbarjaari hijjoore timmidinde. Ɗume ɓurata ɗo? Wa kam min dallin ta'ihin qad haduh. E noy goɗɗo majjuɗo erɗo, o waaway heɓtugo laawol ngolewol woni laawol goonga? O jooɗi duuɓi o nasta ɗariga Tijjaniya. O haɓda, o haɓda, o tawa naa ɗum goonga. O nasta ɗariga Tablig. O haɓda, o haɓda, o tawa naa ɗum goonga. O yollo Naqshbandiya. O haɓda, o haɓda, o tawa naa goonga. O yollo Ikhwaniya. O yollo Qutbiya. O yollo Sururiya. Haa Allah fona o be moodibbojo sunna. O heɓta laawol salaf. Nden man o heɓta goonga, o heɓta ko o wonno dow muuɗum aran kam fewre. En nanay Muhammad Taqiyuddin al-Hilali na? Haa deftere maako Al-Hadiyatul Hadiya no o wi'ata: "Lamma kuntu minal mushrikin. Lamma kuntu minal mushrikin." Ko waɗi? Na o jangi defte Muhammad ibn Abdul Wahhab. Be sababu maaji Allah hanji mo. Na'am, Allah wurtini mo laawol fewre. Ɗo batte moodiɓɓe sunna haa ɓiɓɓe Aadama'en, ko ɓe nafrata ɓiɓɓe Aadama'en. Fama ahsana atharahum ala nnas. En ngi'ay no batte maɓɓe mbooɗri her ɓiɓɓe Aadama'en na? Goɗɗo ɗon mari zunubaaji. Be sababu moodibbojo sunna, o waylito leryel gootel tan. Ɓernde maako sanjito, o tuuba, o wartana Allah, o sendira be gedde fuu. O warta, o lismitittaako joonde annde, o warta walaa artanɗo mo wargo haa joonde annde. O ɗon nder bid'a, o tuuba be sababu andal moodiɓɓe sunna. To ndaa batte boɗɗe ɗe moodiɓɓe sunna accata ɓiɓɓe Aadama'en kam. Amma yimɓe man pat ngerdoto ɓe na? Ɓurna yimɓe pat ka'inorto ɓe. Wa aqbaha athara nnasi alayhim, ko nyiddini batte ɓiɓɓe Aadama'en dow maɓɓe, tawa ɓe kuɗan ɓe. Walaa ko ɓe mbi'anta ɓe. En nan ɓe yimɓe janguɓe jami'a ma, noy ɓe mbi'ani moodiɓɓe sunna. Tammorteeɗo o faami, o jangi, o warta kanko on haɓata sendugo yimɓe be moodiɓɓe sunna. Na a yi ma aqbaha atharuhum ala haulai al ulama, wallahi. Batte maɓɓe, la shakka no ɓe kuudi be moodiɓɓe man, ɗum laati batte nyidduɗe jamum, yanfuna an kitabillah. Be yimɓe ɗo kuɗa ɓe, ngiɗa ɓe, teddinta ɓe, kaadanan ɓe, ndarjiɗinta ɓe, ndaara ɓe huunde meere, pewana ɓe, be man pat ɓe ɗon ndari non kamɓe kam paddano deftere Allah. Haa ko waylitan ɓe, laatiiɓe fantintooɓe, haɓanan ɓe nastugo nder deftere Allah, sanjitan ɓe faamu caahiingu, ɓe ɗon ndari be da'awa maɓɓe, ɓe ɗon ndiiwana deftere Allah, tahrif, ɓen laatiiɓe tokkiiɓe bid'aaji, wa intihal al mubtilin, haɓan ɓe jiɓgo shari'a Allah bo, ka zanadiqa, walla nastinan ɓe hadiseeji mawduuji, kama kana min qabli fi biladi al-Iraq, wa ta'wil al-jahilin, e ta'wiliji, tafsiruji jahili'en, ɓen accan ɓe faamu salaf'en, e maanina aayaaji Allah, ka sufiya, wa man laffa laffahum, e mbi'a woodi ma'nan zahir wa ma'nan batin. Ɗo pat moodiɓɓe sunna ɗon ndari, kaɓa be maɓɓe, radda dow maɓɓe, munya dow torraaji maɓɓe, ngam jahili'en, be fewooɓe, be yimɓe ɓeetiiɓe man ɗo, kamɓe man ɓe ndarake darnde be shubhaaji, ɓe piɓi tuutawal bid'a. Na'am, ba ngi'eten jotta. Haɓre maɓɓe pat, ɓe nanga babe ko ɗeye, juulurɗe ko ɗeye, ardaangal ko ngaye, haa ɓe piɓa tuutawal bid'a ɗo. E mbi'a ɓe kaɗa moodiɓɓe sunna, ɓe kaɗa ƴownotooɓe dow laawol goonga. Kamɓe ɓe be fiɓgo maɓɓe tuutawal bid'a ɗo, ɓe njoofi, ɓe piisti ɓoggol bid'a, atlaqu iqalal fitna, be fitina, be sankititgo wembere haa ummaatoore juulɓe. Haa ragare boliiɗe maako, o wi tawa kamɓe bo ɓe luutooɓe deftere Allah, e non bo ɓe fe'inooɓe luure her maare, ɓe ɗo potti dow luutgo deftere Allah, ɓe mbi'ana Allah ko Allah wi'aayi, e non bo ɓe mbolwa dow deftere Allah bila andal, yatakallamuna bil mutashabihi min al kalam, mutashabih, aayaaje ɓe lornata ɗe haa muhkam, kanje ɓe njogoto, ɓe mbi'a qala Allah, asee bo ɓe lornay aaya man haa ko timmitinta kiita maaka, be man ɓe keɓa, wa yakhda'una juhala nnas, ɓe kalka, ɓe majjina, ɓe carga jahili'en nder ɓiɓɓe Aadama'en, be ko ɓe cargirta ɓe iɓgo e shubhaaji. Fa na'udhu billahi, Imam Ahmad wi, en ɗo toro Jawmiraawo reena en min fitani dallin, her fitina ɓen laatiiɓe erɓe majjuɓe. Moodibbo men wi, "فهذه بعض آثارهم الحميدة على الناس." Ndaa ɗo yoga batte maɓɓe laatiiɗe getteteeɗe, ɗe nanɗen seeɗa nder maaje dow ɓiɓɓe Aadama'en. Moodibbo men torani en do'a ka ɗo ɓaawo timmingo deftere teddunde tilimnde nde, nde kala gooto men fuu ɗon mari haaje maare, janngugo nde, janngitaago nde. O wi, "نسأل الله أن يجزيهم." O arti o torani moodiɓɓe man ɓe ɗo do'a her Jawmiraawo, o warjo ɓe deydey ko ɓe ndarani diina Jawmiraawo be juulɓe. O wi, "نسأل الله أن يجزيهم عن الإسلام والمسلمين أحسن الجزاء، آمين، وأن يثبتهم بالقول الثابت في الحياة الدنيا والآخرة، إنه ولي ذلك والقادر عليه. والله تعالى أعلم، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا ورسولنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وتبع طريقته إلى يوم الدين." Be ɗo, deerɗiraaɓe juulɓe, en njottake kadi haa ragare deftere meeɗen woore nder defte muqarraraatji haa dawra meeɗen tataɓa haa lesdi meeɗen Ngawndere ndi, ndi torotoɗen Jawmiraawo tabitina jam be de'eende her maari. En ngetti Jawmiraawo be baawɗe maako, be hinnaye maako, o hoynani en, o walliti en, o waɗani en sababuuji ngam haa kawten, ngassotiren dow janngugo diina laaɓka ka ɗo. En ɗo toro Jawmiraawo faamna en ko njannguɗen, en ɗo toro o barkiɗina en her wakkatiiji men luttuɗi, keɓen njottoɗen haa ragare dawra man, en ɗon nder jam, nder de'eende, nder njamuuji meeɗen timmidiɗɗi. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا يا أخي في الله واسمع منهجي، خذ يا أخي في الله بيدي وساعدي، سلفية في النهج نهج الأنبياء وجميع أصحاب الرسول محمد، منهم أبو بكر وأبو حفص عمر، وكذاك عثمان وأبو الحسن الندي، وجميع أصحاب الرسول وآله، وكذاك صحب في بقيع الغرقد، والتابعون كمالك والشافعي.